arstide liit aga annab teada, et edasiste meditsiinisfääris toimuvate arengute paremaks kulgemiseks on plaanis kaasata keelespetsialistide abi. Arstid nimelt kahtlustavad, et meedikud ja poliitikud räägivad lihtsalt täiesti erinevat keelt, mis on küll kõlaliselt täiesti sarnased, ent sisult täiesti erinevad ja just elementaarsete ja igapäevaste mõistete tasandil. Kui arstid näiteks räägivad, et meditsiinis on kõik halvasti, siis poliitikud räägivad jällegi, et kõik on hästi. Tõenäoliselt ongi tegemist mõistete hästi ja halvasti erineva tõlgendamisega. Samas... Suur tänu Kuku raadiole selle olukorra hea kokkuvõtmise eest. Arste väga huvitab toimiv avatud koostöö tervishoius ja selleks me tõesti peame õppima üksteise keelt ja sellest aru saama. Et mina olen Neeme Tõnisson, Eesti Arste Liidu valitud president ja mul on hea meel teid tervitada siis meie panelistid, seitsme erakonna esindajad. Viimase hetkel oli üks loobumine, austatud kolleegid saalis, meie traditsioonilisel Arstide Liidu korraldatud valimiseelsel debatil, kus me saame siis loodetavasti vastuseid, lubadusi tervishoius olulistele küsimustele. Kodukorra poolt tahtsin öelda, et meie üritus salvestatakse, et see on hetkel otse jälgitav Zoomi keskkonnas, ja teeme selle avalikult kättesaadavaks ka meie kodulehel arstiliit.ee. Küsimusi on võimalik esitada slaida.com keskkonnas. Ma kohe ütlen numbri. See on siis 1537621. Mida see keskkond küsib, kui veebisait avada? Peale debatti lõppu. Olete kõik oodatud avatud diskussioonile, siin nurgas on kohvilaud, korraldajate poolt on lubatud ka soodustingimustel sissepääsu näitusele. Ja kõige olulisem võibolla on see, et meie poolt veavad praktiliselt seda üritust David Ilman ja Ainar Ruussar. Ja siit kohalt ma annaksingi neile sõna edasi, minu poolt meeleolukad pärastunud teile. Aitäh! Tere ka minu pealt, mina olen Taavi, Tartu Ülikoolis rahvatervishoiu kaasprofessor ja Ainar. Ja tere, mina olen Ainar Ruussar, ajakirjanik. Ma pean tunnistama, et enne siia tulekut ma mõtlesin, millised on olnud minu kokkupuudet meditsiiniga. Mul on olnud kolm hästi õnnelikku kokkupuudet. Ma olen olnud kolme oma lapse sünni juures. Ja mul on olnud paar korda traumaga tulnud arsti juurde pöörduda. Aga üldiselt mul ei ole arstidega ja meditsiiniga väga suurt kokkupuudet olnud, nii et ma olen õnnelik inimene. Aga alustame debatti. Teie ees on tõepoolest seitsme erakonna esindajad. Üks erakond ütles, et neil ei ole aega. See oli Eesti konservatiivne rahvaerakond, olgu ära mainitud. Ja esimene avaküsimus kõikidele erakondadele on see, et millisest kahest tervishoiu alasest lubadusest hoiaksite teie ja teie erakond kümne küünega kinni, kui teie oleksite tulevases koalitsioonis. Et võibolla alustame vasakust ja liigame paremale. Riina Sikkut, palun, Sotsiaaldemokraatlik Erakond. Ja järgmised esinejad, palun rääkige ka lühidalt, mis teie nimi erakond on, kui kaugelt seda pole näha. Aga palun siis Sotsiaaldemokraatide erakonna Riina Sikkut. Jaa, aitäh. Sümboolselt vasakul. Kahe asja puhul nad on sisuliselt sotsiaaldemokraatide jaoks seotud, aga sõltub koalitsiooni koosseisust, mis on poliitiliselt realistlik. Meie jaoks kõige olulisem oleks universaalne ravikindlustus. See, et 5% plus miinus seal inimesi hoida ravikindlustuseta ja väga paljud katkendliku ravikindlustuseta kindlustusega lihtsalt sellepärast, et me ütleme, et teiste maksumaksmise motivatsioon väheneb, kui me selle muutuse teeme. See ei ole õiglane ja see ei ole õige. Meil on järelvalveliselt palju paremad võimalused maksuametil kui 90. alguses. Väärtuseliselt tervishoid ei ole kellegi privileeg või luksus või midagi, mida sa pead elujooksul õige käitumisega välja teenima. Ligipääs arsti abile eriti väikeses riigis on inimõigus ja universaalne ravikindlustus on midagi, mille jaoks ma arvan, me oleme valmis, aga see saab käia ainult koos lisarahaga.
aga isegi olukorras, kus me ei jõua universaalse ravikindlustuse otsuse tegemiseni, lisaraha tervishoidu on vaja. Ja ei, me ei pea rääkima mingist suurema efektiivsuse saavutamisest või, või mõtetult tehtud uuringutest. Et jah, kahtlemata igas süsteemis on ebaefektiivsusi, aga ei saa olla täielik efektiivsus eelduseks täiendavale rahastusele. Et täiendavat rahastust on vaja nii teenuste mahu kasvatamiseks, palgatõusuks, tõesti, et pakkuda ka laiemat teenuste ringi ja ka vaimse tervise puhul hambaravi osas olla heldem, et me ühiskonnana suudame praeguse rikkuse taseme juures inimestele pakkuda paremat abi. Riina Sikkut, nii et need kaks kõige olulisemat asja. Universaalne ravikindlustus ja lisaraha. Priit Sibul, Isama. Mina Priit Sibul, Isamaast. Isama arvates need kaks asja, arvan, on tervishoiu töötajate täiendav koolitamine, ehk nii arstid ja õed, ja teine on esmatasandi täiendav arendamine, seal hulgas rahastamine. Aitäh. Aga läheme edasi, Reformierakond ja Ingrid Alt. Eks neid lubadusi on seal paperi peal hästi palju, aga väga terviklikult võtaks selle siis niimoodi kokku, et kõige olulisemad on meie jaoks terviklik tervishoiusüsteem, selle tervishoiusüsteemi korrastamine number üks, et see struktuur toimiks korralikult, ja number kaks on siis tervishoiu innovatsioon, ehk siis nii teaduslik innovatsioon kui ka IT-lahenduste innovatsioon, mis kindlasti tuleb selle 4 aasta jooksul ära teha. Nii, ja rohelised, Eero Tölt. Tervist, Eero. Eestimme rohelised. Rohelistel on teada tuntud juba mitu aastat olnud eesmärk ja programmis tõsta tervishoiu eelarve vähemalt 9%. Et see piinlik number, mis meil praegu on, ei ole vastavuses selle riigiga, kelleks me ennast peame. Meil on selle jaoks isegi olemas erinevad meetmed. Me näeme, et me saame need rahad erinevate maksudega, saame impordimaksu, saame aktsiisimaksudega, aga ühtlasi väga oluline on ka siis eri soodustus ettevõtetele selle kaotamine. Aga läheme edasi, jah, Diana Ingerainen, Eesti 200. Tervist. Et kui peab niimoodi valima, et siis millest kindlasti ei taha loobuda, üks on terviseplaan, see on nagu suurem süsteemne lähenemine, personaalne lähenemine igale inimesele, kõik, mis sellega kaasas käib, IT-süsteemid, ja see terviseplaan on riskide maandamise nagu meetodil või et me alati lähtume sellest inimesest, mida me saaksime tema terviseks teha ja kuidas me saaksime seda lisandväärtust siis luua. Et sinna juurde käib tõesti rohkem. See kontekst on natukene keerulisem kui lihtsalt haigused, ravimid ja siis tegevused. Ja teine asi, universaalne ravikindlustus. Et see inimeste lahterdamine ja sildistamine, kindlustatud ja mitte kindlustatud, et see, ma arvan, et on juba oma aja ära elanud. Suur tänu ja Tanel Kiik. Tervist, Tanel Kiik, Eesti Keskerakonna esindajana. Kui peaks tõesti kaheks nii-öelda prioriteediks, kaks prioriteeti valima, siis kindlasti number üks on tervise valdkonna lisarahastus. Ehk seda oleme ka järjest teinud oma valitsustes, ehk seda mitte ainult sõnadega siin teies rääkinud, vaid ka tegudega seda ta tõestanud. Täna tervise valdkonna rahastus SKP-st on meil seal kuskil 7% juures, COVID-iga koostajalise ligi 8%, siin ei tasuda ennast petta, ehk tegelikult see oli ajutine raha, mis läheb juba süsteemist välja. Isegi 7% SKP-st on ka veel kahjuks pluff, sest riik ise paneb siin umbes 5%, 2% on inimeste oma osalus. Ehk tegelikult see, mida riik panustab tervise valdkonda, on mitu protsenti väiksem kui Euroopa Liidus keskmiselt, kui Põhjamaades keskmiselt, et selles olukorras püüda seda fookust suunata kuskile, ma ei tea, kord erakindlustusse, kord tervise efektiivsuses tõstmisesse on lihtsalt nagu väär. Ehk et numbrid on ju need, mis näitavad, et Eesti tervisesüsteem on tegelikult efektiivne, arstid, õed ja tervisetöötajad on tublid, aga raha kui sellist on lihtsalt sinna liiga vähe pandud. Teine punkt, ma vaatan, et kui me saaksime nüüd sotsid Eesti 200 siin kolme
peale 51 mandaati, siis see universaalne ravikindlustus tuleks. Ehk, aga loodan, et ka teised erakonnad üha rohkem sellest aru saavad, et ei ole tõesti niimoodi, kui Riina keeldas hästi ära selle, et umbes nii, et omsest alates läheb kogu Eesti riik ümbriku palga veel üle, kui me universaalse ravikindlustuse kehtestame. Et siis me on ikka küll väga, väga haleda riigi ehitanud, kui meil on selleks vaja haige kasvata, et inimesed makse maksaksid. Et universaalne ravikindlustus on kindlasti õige tee, õige suund ja ma arvan kokkuvõttes see ei ole mitte kulumeede, vaid see on tulumeede, ehk selle võrra inimesed on tervemad, tulevad varem arsti juurde, mitte ei avasta alles EMO-s oma rasked tervisemuresid ja tegelikult ka töötavad kauem, elavad tervena kauem, me teame kõik, mis see tervena elatud aastat arv on ja siin tegelikult kui riik mingid samme ei astu, siis isenesest need numbrid ka ei parane. Aitäh. Aitäh ja palun Lavly Perling, erakond parempoolsed. Aitäh. Parempoolsed ei luba kahte asja. Sellepärast, et selles küsimuses ongi see trikk sees, et me hakkaks selle tükkidega tegelema. Muidugi. Parempoolset üks lubadus ongi see, et tervishoiusüsteemi tuleb vaadata terviklikult. Ja see on üks lubadus. Selle sees on kõik. Selle sees on väga selgelt rohkem eraraha, rohkem tööandja kindlustust, rohkem eraravikindlustust, tööprotsessi ülevaatamine, et arstilt koormus õdedele, sekretäridele. Selle sees on ka see, et sotsiaalmaksu sees vaadata ümber sotsiaalmaksu jagunemine. Aitäh! Midagi on ikka olulisem kui teine selles terviklikus süsteemis. Nimetage ikkagi palun need kaks, mis on teie arvates kõige olulisem. Millest pihta hakata kasvõi? Et tervikliku süsteemini jõud. Kuna probleemid tulenevad inimestest, inimeste puudusest ja rahapuudusest, siis me kõigepealt muidugi vaataks inimestele otsa. Ja kuidas me saame nagu arstide koormust ja samal ajal ravi kättesaadavust patsientidele suurendada, siis ikkagi suurem ligipääs erasektorile ja teine arstide suunas see, et vaadata üle see protsess, et rohkem koormust alla poole arstidelt tõdedele ja sekretäridele ja sinna juurde kuulub just nimelt see tehnoloogiline abibaas. Aitäh. Nüüd ma küsin üle, et te palun noogutage, et üks kõik, kellega te koalitsiooni moodustate, siis kas need kaks asja, mida te nimetasite, kas koalitsiooni läbirääkimistel te raiute seda nagu rauda ja ei tagane nendest nõudmistest? Jaa. Just. Tanel? No loomulikult. Kõik seisavad. See, millest ma ise... See, nende kahe sellest, mina lauale mani. Sellest, millest Tanel rääkis. Ära jama. Et mul on sama, et ma seisan kindlasti nende asjade eest, mida tegelikult Lagle siis ka nagu väga pikalt rääkides ütles tervislik tervishoiusüsteem, aga eks sinu asju, mida teised ütlesid, millest siis te ei saa kahjuks. Me kindlasti jõuame detailides täna veel rääkida ka. Aga ühe asja ma ikkagi kommenteerin sekka, et hästi tore näha seda, et siin on võrdmisi palju konsensust. Näiteks mõned erakonnad on maininud lisaraha, kas numbriliselt või siis kuhu seda suunata nagu esmatasandile. Ja mõni erakond mainis ka protsendiliselt, et vaja tõsta seda 7% pealt isegi 9%, mis on tohutult tähtis ja vajalik, kuigi mul ei aru saamatuks ajakava, kas seda teha 4 aasta jooksul või pikemas perspektiivis. Ja kui ma tohin natuke veel sellel peatuda ja küsida, et siis mis on sellised numbrilised eesmärgid lisaraha leidmiseks, kas siis protsent SKP-st või mingi muu ühik, näiteks miljonides eurodes, kui teil on selle kohta ka erakonna sees juba vaateid, mis oleks vajalik ja mõistlik lisaraha tõste, või teie erakond arvab, et lisaraha pole üldse vaja ja me räägime siin lisaraha nii riigisektoris kui erasektoris, kui nii-öelda, mida patsient ise maksab oma taskust terviklikuna, aga mitmed erakonnad on vihjanud ja ka tehnilised on eelistatud seda vist tõsta riigisektoris, siis see oleks natukene lühidat numbrilist täpsustust, kas teil on kommentaare lisaraha eesmärgi kohta, kui on selle kohta mõni number varukast võtta, nii protsent või miljon või aasta, siis olge palun lahke, et teeme uuesti vasakult paremane kui tohin. Riina Sikkuts. Lisaraha osas, et noh, kui me räägime ideaalsest pildist, et tõesti, kui koalitsioonil on eesmärk universaalse ravikindlustuseni jõuda, siis ei ole mingit põhjust siduda noh, tööjõumaksuga tervishoiu rahastamist. Me teame, et sellest juba praegu ei piisa, siis on võimalik rahastamine kapitaalselt ümber korraldada, kui ei ole sellist kokkulepet universaalseks ravikindlustuks ja me jätkame senise rahastusmudeliga, siis seda, et vähemalt nii nagu eakate või mitte töötavate pensionerid, et laste eest hakata maksma, seda, et 4 aasta perspektiiv no, järgmise valitsuse puhul 9% SKP-st, ma arvan, 4 aasta jooksul ei jõua, aga no, protsent SKP-st 300 miljonit eurot, see on miinimum, millest rääkida, et oleks võimalik sisulist muutust süsteemist tuua.
meie programmis ei ole konkreetseid protsente, aga see, et kui ja kuhu, siis nii nagu ma selle esimese küsimusele vastuseks ütlesin, et see kindlasti nii-öelda esimene osa peaks minema esmatasandisse. Samamoodi on programmis seisukohad, et me kindlasti nii nagu rohelised ei ütle, et noh, ka loomulikult riigieelarvest vahenditest, aga me näeme ka ikkagi täiendavat eraraha kaasamist ja see inimestele isikliku vastutuse täiendavad panekud, ehk see, et no, tervis on inimeste oma ja enne kõike sõltub nende enda käitumisest ja süsteem võiks siis soosida, et süsteemi peaks üles ehitama niiviisi, et inimene, kui ta on arstiga nii-öelda kokkulepet teinud, käitunud, järginud juhiseid, et siis tal võiks olla võimalus seda omasoolust vähendada, kui ta omalt poolt kõik korrektselt ära on teinud. Ingrid. Et jah, et Reformierakond teeb päris hästi, et raha ei tule puu otsastega ka maja seina seest, eks ju, vaid ravikindlustusse raha tuleb ikkagi ainult solidaarsest ravikindlustuse maksest. Ja kui riik tahab sinna juurde panustada, siis et tõusta selle 15% SKP-st, mis siin vahepeal oli ja mis tagasi on langenud, siis on see universaalne, täisuniversaalne parkett muidugi üks väga tore asi, ainult et kõik raha tuleb solidaarsest ravikindlustusest. Et mis tõttu, kui me räägime perearstiabisse raha juurde toomisest, et siis on ilmselge see, et see proportsioon täna selles samas mahus, mis meil see ravikindlustuse raha mahu on, maht on proportsioonis paigast ära. Ja et seal muidugi peaks vaatama, kuidas need proportsioonid ümber muuta. Aga et kui riigil on võimalused sinna raha väljast poolt sisse tuua või siis suudab Eesti Haigekassa teha niivõrd suured investeeringud ja saada nii suured lisaprotsendid, siis jah, see on väga tore asi. Rohelised on võtnud jah, ülnud välja selle numbri, et 9%. Et eesmärkidega on ju nagu ikka, et need peavad olema kõrged ja kauged, aga see ei saakski olla ju muud moodi arvukas. Et mis ongi oluline on see, et mitte kindlasti muuta kogu siis seda rahastussüsteemi, et kaotada ära sotsiaalmaksud selle finanseerimine, et see ei tundu kindlasti arvukas. Küll aga ongi täiendavad maksud ja arvutada ümber siis ikkagi erinevad aktsiiside põhjal, kas need on piisavad ja sealt arvelt siis terviskahjustavate toodete ja gruppide kaudu on võimalik päris agressiivselt need numbrid saavutada. Eesti 200 niimoodi ei tahaks ka loopida numbreid, küll aga põhimõtteid. Et kui me vaatame praegu, ütleme seda haigekassa eelarvest, et neid proportsioone, siis mina muidugi teeksin niimoodi, et võtaks selle 9%, mis praegu läheb töövõimetuslehtedele, viiks selle siis teisse sektorisse ja selle raha suunaks esmatasandisse. Ja ma arvan, et siis me oleks oma proportsioonidega korras, me suudaksime tõepoolest igale inimesele tema terviseplaani, tema tegevused ja siis ka nügida kindlasti, et aktsiiside poole vaadates, et soodustada tervislikku toitumist ja samal ajal tasapisi siis maksustada seda, mis kindlasti haiguseni viib. Ja see, mis puudutab nüüd kogu seda erakindlustust, et seda peab teadma, et see teeb süsteemi alati kallimaks, see teeb süsteemi keerulisemaks ja see tekitab ääretult palju ebavõrdsust. Küll aga peaks olema igal inimesel võimalus panustada siis oma konto peale või siis tema tööandjal, aga sinna tuleb teha väga selged reeglid, kuidas ja mis teenustele saab seda kulutada. Et noh, näiteks siin kiiremas korras hambaravi või need peavad olema tõenduspõhised. Ja siis võib-olla üks mõte veel, et tõepoolest ma usun sellesse universaalsesse ravikindlustusse, et ma arvan, et me teistmoodi oma rikkuse juures ei tohiks minna, aga siis ka see rahastamine ei saa enam selle valemi järgi olla, et ta põhineb siis sotsiaalmaksul või ka nendel nii-öelda riigieelarvest antud sutsakatel, vaid et sinna peab tekima mingi valem, mingi kindel lahendus, milles me kokku lepime, et kas ta on nüüd 1% käibemaksust, et ta peab olema selline universaalse iseloomuga kogu see rahastus. Tanel.
Ja aitäh. Palju häid mõtteid on kõlanud, et kui vaatame, kus me täna oleme, siis tõesti sellest haigas eelarvest umbes 2,2 miljardit on 1,8 miljardit ravikindlustuslaekumine, 400 miljonit on tegevustoetus. Tegevustoetus tuleb kahest osast, mõlemad on, ma teen reklaami, väga vabandan, Keskerakonna valitsust ajal otsustatud, ehk üks pool on see, mis me tegime koos sotsid Isamaaga, ehk eakatest ravikindlustusmaksu maksmine, mis tõi seal 5 aasta kuskil 300 miljonit juurde, teine tegevustoetus on 2021 kuni 2024, kui me otsustasime koos EKRE Isamaaga, need Isamaa oli ka vanemal korral juures, pani aitas raha juurde panna, pani 540 miljonit juurde 4 aasta peale. Probleem on selles, et see toppab ära, ehk et see 4-aastane toetus 25 aastast alates seda rida seal ei ole, ehk tegelikult, kui me midagi ei tee, siis isegi võrreldes praeguse baasiga haigas eelarve kukub. Võib-olla mitte nominaalsumma saa kindlasti võrdusena SKP-sse. Nii et see lisaraha vajadus, kui me seda ühikutesse paneme, on kindlasti sadades miljonites, noh, Riina võitsid 1% SKP-st, ta isegi enam 300, vaid ta varsti juba 400 või rohkem tegelikult miljoniteks, SKP-ga kasvab pidevalt. Ehk ma arvan ka, et see peaks olema miinimumaste, mis on liigume ja seada seda pikemat eesmärki, seda 9% SKP-st, et ega see ole ka mingisugune ulme eesmärk. See on tegelikult see, et jõuda Euroopa Liidu keskmisele. Me jõua sellega Põhjamaadel järele, ka selles olukorras tõenäoliselt meie oma osalus saab olema kõrgem kui WHO keskmised. Ehk kogu see jutt, et no, raha ei ole eelarves edasi, väga nõus. Iga kord, kui eelarve läbirääkust lähen, öeldakse, et raha ei ole. No, praegu riigi eelarve on miljardi euroga miinus iga aasta, 5 aastaga, 4 aastaga 5 miljardit. Ehk praegu leitakse väga mitmesse valdkonda, kõik võimalikeks toetusteks, muudeks asjadeks raha, aga tervise valdkonnast on kuidagi edukalt kahjuks antud juhul mööda vaadatud, kui vaatame 2023 kuni 2026 riigieelarve strateegiat. Nii et uuel valitsusel, kes iganes seda moodustab, või igal juhul see ülesanne ees seisab, sinna rahastuslahendused leida ja väga loodan, et need lubadused, mis täna teile siin antakse, siin kehtivad ka pärast riigu valimisi. Aitäh. Parempoolsed sündisidki sellepärast, et me nägime, et on kaks probleemi. Esimene on see, et räägitakse ühte, tehakse teist. Teine on see, et raha raisetakse laiali. Ja kolmas kõige tõsisem on see, et asjatundjad ei kuulata. Ja vastates küsimustele, siis ei, me ei otsi seda numbrit SKT-st sellele, mis läheb tervisekassasse või haigekassasse. Me vaatame numbreid, mis puudutavad tervelt elatud elu. Sellepärast, et kogu meditsiinisüsteem peab ju olema selline, et ravi kättesaadavus vananeva rahvastiku tingimustes säili. Ja need numbrilised eesmärgid peavad olema suunatud kaugemale. See on ka see põhjus, miks meie numbrid, mida me hakkaksime paika panema ühel päeval, oleks see, et me kõigepealt kuulaks arste, millised on need realistlikud sihid, mille me paneme paika tervelt elatud aastate osas, mida me täna teame, et Eestis on 54,9 meeste puhul ja naiste puhul 58. Et võiks ju oluliselt tõusta ja meditsiinisüsteemi sellised numbrilised eesmärgid just nimelt sellest peavad tulema. Aitäh, ma teen nüüd... Tohin vajadle ka vahepeal. Väga hea, ma just tahtsin öelda, et lõpetame selle vasakult paremale, paremalt vasakult. Jaa, see läheb igavaks. Antke käega märku, kui te tahate midagi öelda. Ja vaielge, muide vaidlemine on täiesti lubatud enne valimisi. Suurepärane. Nii, kellele sa sõna antsid siis? Võta, Tanel. Aitäh. Ma tahtsin seda öelda, et isenesest väga nõus, mida Lavri räägib tervenäelatud eluaastate osas, aga siin peame aru saama, et seda ei saa panna nii-öelda meditsiinisüsteemi nii-öelda eesmärgiks või süüks. Ehk see, et inimeste tervenäelatud eluaastate madalad on pigem seotud liikumise, toitumisega, elukeskkonnaga, linnaplaneerimisega, transportikorraldusega, tuhande muu valdkonnaga. Ehk kui me tahame neid nii-öelda tõsta ja suurendada, siis siin peamine kasutegur ongi kõikvõimalik aktsiisipoliitika, puhas linnaõhk, tervislikuma toitumise, liikumise, magamise, kõige selle nagu mõtestamine haridussüsteemist alustades tööajakohtadeni välja. Ehk tervisüsteem tihti peale loomulikult kabanustab ennetustegevustesse, aga on misagi teha üle täna enam kui koormatud, võib-olla ülekoormatud, siiski juba eakat mitme erineva kroonise haigusega patsientide raviga, ehk et meil ole võimalik panna tervisevaldkonnale täna ootust, et see sama SKP sees, mis on niigi liiga väike ravimaht ja vajadus on tegelikult suurem, et selle sees suudetakse veel hakata kuidagimoodi tervenäelatud eluaastate kasvutrendi üksinda eest vedama. See eeldab ikkagi laiapõhjalist panustamist, kus loomulikult tervisevaldkonna on alati valmis osaline olema, on ka täna seda, aga siin ei saa vaadata nende nõudliku näoga meditsiini otsa, et miks me kauem tervene ela. Lauri Perli kandis märku. Absoluutselt, aga kes vaatas nõudliku näoga meditsiini inimeste otsa? Ma vaatan nõudliku näoga poliitikute otsa, kes kõik erakonnad, kes on olnud 4 aastat parlamendis, on jaganud valitsus vastutust.
kõik need variandid on olnud võimalik ära teha, ega Kuku Raadio algus ei olnud nagu pelgalt nali. Selles naljas oli ju tõde sees, et seda ei ole ära tehtud. Loomulikult parempoolsete tuum tervikuna on ise endaga hakkama saav inimene. Ma olen täiesti nõus, see ei tule ainult ravisüsteemist. Ise endaga hakkama saav inimene tähendabki seda, et me ei raiskaks raha ära, me ei pilluks teda laiali, me ei kulutaks nii nagu eelmine aasta 30 miljonit hinnaleevendustoetust kõigile ja kõikjale, miljonääridele, puuduses elavatele lastele. Ma kujutan ette, arstid teavad, mida oleks saanud 30 miljoniga teha. Ma võrdluseks ütlen, et 2023 elektriaktsiisi prognoos on 9 miljonit, mis tuleb väga raskel. Et olen parempoolsena uue erakonna juhina istunud debattidel ja saan aru, mis on nagu kombeks, on see, et me istume päästjate ees ja lubame neile raha. Me istume arstide ees ja lubame raha. Eile istusime naiste kongressil, vaatasime otsa ja erakonnad lubavad raha. Stopp! Terviksüsteemi tuleb vaadata. Ja kaks teemat, mille puhul ma tahtsin ka selgelt välja öelda. Ma olen samamoodi nõus, kui me räägime tervane elatud aastatest, kui me tahame võimalikult kiiresti neist pikendada, need miljardid tuleks suunata haridusse. Et see on see, kus me pikas plaanis saame kõige suurema võidu. Ja teine asi, see eraraha, ehk siis inimest oma taskust makstav raha ja selle roll Eesti tervishoius on juba liiga kõrge. Me ei saa seda suurendada, see läheb, see lihtsalt kasvatab ebavõrdsust ja takistab tervishoiuteenuste ligipääsu väga paljudele. Teiseks asi, erateenuse osutamine ja erakindlustus. Et teoreetilises kirjanduses kahtlemata erakindlustusel on erinevaid rolle, erameditsiinil on erinevaid rolle ja mõnes süsteemis see töötab paremini. Ja meie räägime Eestist ja ainult Eestist. Me teame, et Eestis konkurents ei anna tulemust ainult koostöö patsiendi võimalikult hea tervise tulemuse nimel. Me ei tuubelda mingisuguseid meditsiiniseadmeid, me ei pea üleval era- ja avaliku süsteemi, mille puhul mõlemal on vaja administratiivseid kulusid teha. Haigekassa, ma väidaks, on kõige efektiivsemalt või tervisekassa kõige efektiivsemalt toimiv ravirahastamise süsteem maailmas. Kuni 1% kogu kuludest läheb adminile, üks kõik, kas sinna tuleb juurde üks erakindlustus, kaks või midagi muud, mida rohkem on osapooli, kes tegelevad tervishoiu rahastamisega, siis seda rohkem me kulutame administreerimisel selle asemel, et inimestele teenuse kättesaadavust parandada. See ei ole väikeses süsteemis mõistlik ja, no, ja kui rääkida arstidest, siis see, kui meil on mõnes valdkonnas võib-olla no, kuni 10 spetsialisti, kui me jagame ära nad era- ja avaliku süsteemi vahel, siis no, sellist kahekiiruselisest süsteemi, et kui sul on raha ja võimalusi ja teadlikust, sa saad parema abi. Ja kui sul ei ole, siis oota avaliku sektori järjekorras. Mina ei ole sellisse vahetegemisega nõus, me ei saa oma inimestele seda teha. Igas ühiskonnas on inimesi, kes jaksavad endale haigla ehitada, kui nad tahavad ja see vabadus on neil olemas. Igas riigis on inimesi, kes võivad ükskõik millise tervishoiuteenuse eest ise maksta, see vabadus on olemas. Aga tervisekassa raha me ei suuna ebavõrdsuse suurendamisesse, vaid ainult kõigi jaoks kvaliteetsete terviseteenuste kättesaadavuse tagamisse. Suur tänu, Riina. Ja ma kommenteerin ka vahel, et meil on väga aktiivne küsimuste esitamine Slidos, numbrid on teil nähtavad. Ma loen siit välja kaks lühidat küsimust, mis on kõige rohkem hääli. Et palun publikul nii küsimus esitada kui ka hääletada teiste küsimuste eest, sest me kõiki küsimusi muidu ei jõua küsida. Ja ma isegi kommenteerin enda vaatelt tehniliselt juurde, et üks lihtne küsimus on, mis on ja kuidas toimib universaalne ravikindlustus, tehniline mõiste. Meil on kolm komponenti, siis on võimalik mõelda kui näiteks kuubikuna. Mis on siis mahtalu hinnamiseks kolmes dimensioonis. Esimene küsimus on see, et kui sul riigis on miljon inimest, mis protsent rahvast on kaetud ravikindlustusega? Me teame, et Eestis sõltuvat aastast on see kusagi 5% rahvast, kui ma ei eksi, igas aja hetkes on katmata, aga 95% rahvast on kaetud. Et see ka Eestis universaalne ravikindlustus on puudulik selle 5% elaniku puhul, kellel ei ole katet. Teine dimensioon on see, et millised teenused saavad kasutada, kui neil kate on. Ja Eestis on siis neil kaetud inimeste kättesaadav nii esmatasand kui haigla ligipääs, aga näiteks on tihti peale puudused, et saada ligipääs hamba ravile, mis on selle poliisi väline teenuse kasutamine. Et siis sellegi see on peaaegu 100% poolega, mitte 100% ulatanud. Ja viimane dimensioon on ka see, et kui inimene tahab kasutada
ükskõik millist teenust ja ta on selle kindlustuspaketi sees ja läheb võib-olla siis haiglasse teenust tarbima, kas ta saab selle teenuse totaalselt tasuta või peab ta aeg-ajalt maksma midagi taskust juurde, näiteks kui inimene läheb sünnitama, vahet ja vahel on see lisateenus, mida ta maksab taskust juurde, et saada nii-öelda paremat, kiiremat, kvaliteetsemat teenust, et siis universaalse ravikindlustuse paketi all, kus kõik kolm dimensiooni on kaetud, keegi ei maksa mitte kunagi, mitte millegi eest, kõik on tasuta kaetud selle kindlustuspaketi eest, mille eest on teistsugused sissemaksed, kas see on siis maks või see on kindlustusmakse. Aga see on lühidane vastus sellele tehniline küsimusele, kui ma tohin see ära parkida. Ma arvan, et erakonnad vist selle kohta ei kommenteeri midagi, liigun edasi järgmistele teemadele, mis on natukene poliitiline. Aga me oleme tegelikult Ingrid Aldile ja Priit Sibulale sõna võlgu. Jah, aitäh. Et ma tahaks tulla nüüd selle juurde tagasi, et see aasta on tulnud üks väga tore sõna nagu valimiste käigus üles. Et tervelt elatud aastate asemel on siis inimese tervise plaan. See tähendab, et inimene hakkab koostama nii kaua, kui ta hakkab rääkima koos oma emaga oma tervise plaani ja läheb sealt edasi kuni vanaduseni. Kusjuures selle tervise plaani juurde käib ka see lõppfaas, kus ma märgin ka ära, kuidas ma tahan surra ja kas ma tahan olla doonororganite annetaja. Et see on üks väga ilus asi, mis on tulnud see kord nagu välja ja sellele peaks juhindama. Aga selles terviseplaanis on väga oluline, et inimene saaks seda jälgida, et tal oleks ka väga terviklik tervisestruktuur, kus sees ta liigub. Et kahjuks meil on jah Eestis juhtunud selline asi, et on tekinud nagu mingi esmatasand peremeditsiin ja siis on nagu mingi haiglavõrk ja haiglavõrgu arengukava ja need asjad nagu ei ole üldse kokku liidetud. Et selle kõige parem näide on see, et kui me hakkame ehitama maja, siis me ei ehita seda kahest tornist, vaid me alustame fundamentist, siis liidame sinna järgmised osad ja siis jõuame kahte tippu. Et see on nagu väga-väga oluline, mida me peame kindlasti selle 4 aastaga ära tegema. Nii, nüüd on Priidu korra. Ma korraks vabandan, ma tulen ka selle sama universaalkindlustuse juurde, mis oli väga oluline, et millest väga palju räägitakse, et universaalkindlustus võiks olla, kui sellele mõtleme, siiski ainult nagu esmatasandis, ehk siis peremeditsiinis. Miks? Et ma toon teile tänase päeva näite, et tegelikult me kõik loodame, et keegi maksab seda maksu perest. Ja et siis nagu on teised ka kindlustatud ja me oleme ikkagi solidaarses kindlustuses. Aga juhtub selline asi, et perekond, vanemad ja lapsed on kindlustatud läbi selle, et nad on solidaarsuskindlustuses ja isa on mingi käsunduslepinguga on ka kindlustamata. Nii et sellisest asjade puhul me peame väga hoolega vaatama ja mõtlema ja selle läbi töötama. Minul ei ole mitte midagi solidaarse vastu, aga nii nagu ma arvan, et kui inimesed tahavad solidaarselt mingit süsteemist osa saada, peavad nad sinna süsteemiga panustama. Küsimus on siis välja arutatud need, kes ei osale üldse tööjõuturul, eks ju lapsed, vanainimesed, aga nii nagu Tanel ka viitas, et siin osa probleeme lahendatud ja ma ütlen ka, et kindlasti Isamaa osaleb ka mõnes järgmises valitsuses, kus nii nagu Tanel viitas, et kord Keskerakonna ja EKREga kord sotside ja Keskerakonnaga on lisaraha toodud, et Isamaa kindlasti osaleb järgmistes valitsustes, kus tervisevõrk saab täiendavat raha. Aga ma selles mõttes selle Riinaga nõus, kes ütleb, et konkurents tervisevõid on mingi valdkond, kus konkurents nagu ei toimi, et noh ei ole nii. Et selles mõttes igal juhul konkurents on asi, mis toimib, aga noh, et on loogiline, et kui väike turg on, siis me peame vaatama, milles konkureerime. Et ma arvan ka, et mingis kontekstis on ka riikliku eestadamist vähe. Et mulle meeldiks ka palju enam, et kui iga haigla ei otsusta ise, kui suure osakonna ja millise osakonna ta juurde teeb, vaid me oleme paika pannud. Et vaat, Tartu Ülikooli kliiniku, mis on need erialad, mida me eelis arendame, PERH-is teised, eks ju, et peab olema sellist riikliku eestvedamist, et kus nii-öelda ebatervet konkurentsi tänu meie väiksusele ei ole võimalik evida ja tõenäoliselt osad erialad, mida on üldse mõistlik väljas pool Eestit ravida, et polegi võimalik meil siin teha, et sellist eestvedamist on riiklikul tasandil igal juhul tarvis. Ja vist järgmisena Tanel Kiik. Ja me just tean, nagu su elajal tõesti, et siit puutub seda esmatasandi mõtet, et oleks ravikindlustus universaalne ainult seal tasandil, et noh, see on ikkagi minu hinnangul ka ideena ilus praktikas teostamatu, ehk et see tähendab seda, et mõni tubli perearst, nagu näiteks Diana Ingerainen saab oma patsiendil mingi tervisemure diagnoosida ja siis ütleda talle, et kui sa ravi tahad, siis on selline arve ja siis arst võtab sind vastu. Ehk et see on nagu inimese suhtes ebaõiglane, perearst suhtes ebaõiglane ja varatamatult tekitab, noh,
minu arust me paneme nagu, tekib nagu pooliku lahendus, et päris muret ei lahenda, midagi nagu teeme, et ikkagi kui juba lahendama minna seda, siis lahendada tervikuna ära. Mis puutub seda maksude maksmist, siis veel kord, ma ei tea, et nüüd Eesti riigi ainuke maksusüsteemi, nagu ütleme siis eripära veeldus on see, et taigikassa inimeste ravikindlustust jälgib ehk. Solidaarne tervishoid ei ole mingi universaalne tervishoid, omadust ei ole mingisugune meie leiutis. Et see on miski, mis kehtib enamiks Euroopa riikides, seal oleks kõigis Põhjamaades. Ma ei tea, et Põhjamaad oleks sellepärast maksude maksmisega distsipliiniga probleeme. Maksukoorus on ka märkisväärselt kõrgem veel kui meil ja siiski nad tegelikult suudavad seda edukalt toime tulla. Et ma arvan, seda kolli või seda hirmu karta, et kuidagi meeletult kassab selline ümbrikupalk muudaoline, seda mina tegelikult ei jaga. Seda enam, et inimesed panustavad juba täna. Tervisekassa eelarvesse, nagu enne viitasin, läbi erinevat maksude, ehk 1,8 miljardit tuleb ravikindlustus, 400 miljonit juba tulebki kõik, et muudad maksutuludelt, on ta käibemaks, on ta tulumaks, seal ei ole põhimõtteliselt nime siit küljes, ehk nii või naa, me juba oleme täna olukorras, kus praegu kehtiv ravikindlustus maksupõhine rahastussüsteem tegelikult ei kata seda vajadust ära, nii või naa, me tuleb vaata seda tulude poolt ja tegelikult kulude poolt, nii et väga mõistlik oleks selle sama rahastusreformi raames teha ka universaalne ravikindlustus. Aitäh. Tanel Kiik, ma ütlen vahele, Tanel Kiik on pärast Andrus Ansipit järgmine poliitik, kes suudab poole tunni jooksul paisata auditooriumi, et kümneid arve, mida on raske kontrollida, aga ei, ma usun Tanel. Tasub uskudest. Aga nüüd me teeme niimoodi, et kuna me oleme seda avatud debatti nii pikalt pidanud, me kahjuks ei jõua seda nii ammendavalt jätkata, et ma olen näinud nüüd järgnevad käsi püsti Eesti 200, siis siia Lavly ja Riina ja lõpuks Eero, et neli inimest, kas te võite palun öelda tõesti oma mõtted mitte paragraafine, vaid sisuliselt ühe lause kommentaar ja siis me tõmame selle otsa kokku, tuleme küsijate küsimusteni juurde. Et palun. Nii, et tegelikult me oleme ju selles raha otsimises olnud juba aastaid ja mänginud ka läbi, et kui nagu esmatasand on kätte saadav, et mis siis saab, kui järgmine tasand ei ole ja ikkagi jõudnud sinna, nii et see õudne surve tekib esmatasandile ja ma kardan, et me ei pea selle all vastu. Küll aga see märksõna peab olema vajaduse põhisus, mis moodi siis suunatakse järgmisele tasemele ja ilma nagu vajaduseta, ilma lisandväärtuse loomiseta ei tohiks mitte ühtegi suunamistega ka edasi viimist teha. Aitäh, Lavly. Üks lause palun. Üks lause, siis tuleb hästi pikk. Et parempoolsed ei toeta ikkagi seda universaalteenust küll, aga me mööname, et see on probleem. Ja nii nagu me ütleme, et toetus ei ole vaja maksta mitte kõigile, ei ole vaja tasuta asja kõigile, vaid on vaja tegeleda küsimusega, miks? Need inimesed on endiselt ravikindlustuseta, sest me teame, et töötud ja need, kes olid veel mõni aeg tagasi sama keerulises, siis täna ei ole enam. Me oleme järjest seda probleemi parandanud, me peame sellega tegelema, mitte kehtestama universaalset teenust. Tas ikkagi inimestele jääb vabadus. Teine, raha liikugu patsiendiga kaasa ja kolmas, kus tuleb raha, jällegi tööandjate kindlustuse laiendamine, erisoodustusmaksu kaotamine selle pealt ja hakkab raha tulema, uskuge mind. Eero ja Riina ja siis ma tahaks edasi liikuda. Nüüd kõigepealt Lavlile kommentaariks. Niimoodi ongi proovitud olukorda parandada ja meil on kas 51 alust ravikindlustuse saamiseks, seal hulgas mungad ja nunnad, nii et soovitan kõigile. Ja see ei lahenda mure ära. Lisaks 5%, kellel on ravikindlustuskaitse puudu, meil on vähemalt sama palju inimesi, kelle ravikindlustuskaitse on katkendlik, kes panevad oma arsti aegu ja otsustavad abi küsimist vastavalt sellele, millal neil ravikindlustus tekib, mis ei pruugi olla seotud meditsiinilise vajadusega, vaid noh, selle teise realiteediga, mis just, ei ole kuidagi ja selleks õige. Selleks ei pea ravikindlustus raha panema. Just. Ja teine pool. Palju on räägitud siin sellest, et inimene peaks ise rohkem vastutama. Just. Mina ei ole kohanud ühtegi inimest, kes sooviks olla abi vajaja, vajada teiste tuge, et elus toime tulla. Nad tahavad kõik terved olla. Kõik inimesed, kui vaadata küsitlusuuringuid, mis on lähedaste peresuhete kõrval, on tervis. Kõige tähtsam inimese jaoks on tervis. Ja eeldada, et asi, mida inimesed peavad kõige tähtsamaks, et nad sellega ei tegele juba praegu, see on vale. Ja kui me eeldame, et inimeste jaoks tervis on tähtis, siis noh, ma lugesin Priidul, et siin on perepõhine pensionireform ja see tuletas mulle meelde rohke debilaki nalja mingist 4 aasta tagusest ajast, kus ta ütles, et uudis, Eesti läheb üle perepõhisele perearstisüsteemile, mis tähendab seda, et iga pere valib enda seast inimese, kes õpib arstiks või õeks ja hakkab oma perele teenust osutama. Ja järgmine etapp reformis on perepõhine haigla,
et üks tuba muudetakse haiglapalatiks ja seal hakatakse oma perele vajadusel teenust osutama. Vaat sellist asja me ei taha. Meil on vaja ikkagi asjatundjaid, kes suurele hulgale inimestele seda vajalikku abi pakuvad. Iga pere soovib olla terve ja mina arvan, et selle nimel kõik praegu pingutavad ja rohkem ei saa neilt nõuda. Riina, tõmmake korraks nüüd hinge, et muidu... Aga roheliselt samuti on nõus ja poolt universaalse ravikindlustusega, aga sarnaselt siin osad eelkõnelejad, aga on vaja aru saada, miks neil seda ei ole ja leida ja aidata neid saada siis sinna maani, et see saavutada, et ei ole vaja teha kardinaalselt suuri muudatusi, minna sammult ja pigem mõista ja toetada. Aitäh ja nüüd me loeme ette ühe kõige tähtsama küsimuse, kõige rohkem hääli saanud, 12 häält saanud publiku seast. Ja ma palun siis kõigil erakondadele, kui te soovite jällegi lühidalt vastata pigem ühe sihitud teenuse või ühe sihitud valdkonna või konkreetse ettekujutava teenuse objektina, et kui lisaraha juba tuleb haigekassale, siis kuhu seda lisaraha seejärgselt suunata? Te võite ka kaaluda seda, et võib-olla meil on teatud määral probleeme töötajatega, aga võite ka kaaluda, et töötajaid on piiramatult. Kuhu te tahate lisaraha suunata ja mitte pikka paragraafi monoloogi, aga üks märksõna, mis jääks meelde, sest meil on infot palju, fakte palju. Jaa, absoluutselt. Ehk siis kust raha tuleb ja kuhu seda kõigepealt suunata? See on nii lihtne küsimus, et sellel saab lühidalt vastata. Kust tuleb? Loomulikult on ja me teame, kust raha tuleb, aga raha tuleb suunata kindlasti abitööjõudu. Et kui me vaatame, et Eestis on arstide kohta praegu 1,9 õde ja neljast tagasi oli 1,8, siis edasi minek on ikkagi väga minimaalne. Me näeme, kuidas arstid peavad tegema tööd, mida nad ei peaks tegema ja see on kindlasti üks koht, kus tuleks aidata. Kui me nüüd tõstame jah, et siin samuti võib teha isegi aplausi, et arstide liit ju saavutas siin väga ja kokkuleppe, kus nüüd aprillis tõuseb 20% palk ja eeldame, et palju tõed tulevad tagasi, siis sellest üksi ei piisa. Ja see on kindlasti koht, kui tuleb tähelepanu pöörata ja siin tuleb kaasata ka võib-olla teisi gruppe, võib-olla abitööjõuks ja et see saavutada võimalikult kiiresti. Aitäh. Võrdleme näiteks Euroopas on see 3-4 abitöötajat arsti kohta, siis see on kindlasti üks koht, kus... Ja teil on täiesti õigus, Euroopa normiga võrreldes Eestis on väga vähe õdesid on vaja juurde, rohkem maksta ja raha sinna tundub loogiline. Kes oli järgmine vabandust, ma ei mäletanud, kas oli võib-olla Tanel see kord? Riina oli enne tegelikult. On väga visakas, Riina, see ma lühidalt. Jutuke inimesena hästi lühidalt, et kui lisaraha suunata, siis kaks prioriteetset asja, esmatasand ja eraldi tuleb välja tuua ka vaimse tervise teenust. Ja Tanel? Jaa, ma kõigepealt ütleks selle ära, et õdede tegelikult arvu kasvatusega me tegeleme. Et täna on Eestis 8500 õde suurusjärk, konsensusleppe põhjal suurendati tervise kõrgkoolides vastuvõttu, mida siin osapooled kindlasti hästi teavad. Ja eesmärk on jõuda 2030 aastast 12 000 õeni, 3500 rohkem kui täna tulenevad vastuvõttu arvude suurendusest. Et sellega ka tegelikult riik tegutseb, aga loomulikult see palgatõus on oluline selleks, et need õed ka tervisesüsteemi jõuaksid. Ja muud inimesed ka. Aga kuhu lisaraha panna, siis ma arvan, et esmatasand, vaimne tervis, ravimite kättesaadavus ja hambaravi on kindlasti kohad, kus seda vajame. Aga tegelikult vajadus on igal pool. Jaana. Et ma nimetaks ka ära, et kindlasti tervishoiu töötajate töötingimuste parandamiseks ja see ei ole mitte ainult palk. Ja teine koht kindlasti esmatasand ja vaadata seda meeskonda, et kes seal olema peaks, et oleks võimalik tegelda nii tervisedenduse, haiguste ennetuse kui ka haiguste ravimise ja nende järjepideva jälgimisega. IT-süsteemid näiteks kindlasti seal hulgas. Ja Lavliga? Protsessi efektiivsus ja e-lahendused. Et sealt juba hakkab siis tulema seda raha, mida saab omakorda kasutada. See annab efekti. Ma jään esialgu öelda juurde, et ikkagi õdede õppesse palkadesse ja esmatasandisse. Esmatasand on nii-öelda laiem kui ainult täna. Ma täpsustan ära, et see sama efektiivsus, kui ma pean silmas, siis on just jälle ülevalt selle kõige nagu kallima ressursi, arsti ressursi pealt alla tõmbamine nagu õdede meditsiinisekretäride peale, et seda ma pean silmas protsessi efektiivsusega. Nii, liigume edasi. Selle debati korraldajad andsid tervishoiu töötajatele võimaluse vabas vormis vastata küsimusele, mis on Eesti tervishoius praegu kõige olulisem lahendamist vajav probleem. Tekis sõnapilv. Ja selles sõnapilves on üks teistest palju suuremate tähtedega.
ehk siis kõige rohkem rõhutatud asi. See on töötajate puudus. Järgneb töökoormus. Kolmas on ravi järjekorra ja alles siis tuleb töötasu. Ehk siis mul on teile väga lihtne küsimus. Mis motiveerib tervise valdkonna töötajat? Töötajate puudus on, nii palju kui mina olen arstidega viimasel rääkinud, on tõesti täpselt sama number üks probleem. Ja siin ongi, et kiiret lahendust ei ole. Me võime tõsta palkasid, me võime tõsta on ju õpitoolide arvu, aga see tähendab, kiiret lahendust tuleks kaasata teistest valdkondadest, näiteks täiendmeditsiin. Et see tundub täiesti tänapäeval selline tabu teema, et seal on inimesed, kes tegelevad nii-öelda teaduspõhjendamata tegevusega, aga nendel on olemas piisav empaatia ja nende jaoks võib-olla korraldada ideena mingi lühendatud õppeprogramm ja kaasata nemad. Seal on hea hulk inimesi, kellel on selleks valmidus ja see oleks kiire lahendus, kus paari aastaga saada hulk inimesi appi. Nii, jah, mis motiveerib? Mina teeksin niimoodi, et ma võtaks tõesti nagu Lavliga ütles, et need protsessid juppideks lahti ja korjaks sealt ära kõik selle rumala tegevuse, mis tegelikult saab automatiseerida või siis teha nende inimeste poolt, kellel ei ole vaja meditsiinilist pädevust. No näiteks kohe 1-7 päeva töövõimetusleht, seal ei ole meie mõistusega enam mitte midagi pistmist, et need on ise paranevad haigused ja meie elukohale väga omased. Aga jah, et need tuleb juppideks lahti võtta, et kus tekib see vastumeelsus, et ma ise olen kohanud tõesti nooremad kolleegid, et nemad ei taha lolli tööd teha. Ja sellised bürokraatikud igandid tuleb lihtsalt ära korjata sellest tööst. Seda lolli tööd on teistel erialadel ka õpetajad, teevad ka väga palju lolli tööd. Ja. Aga jah, lähme õpetajatelt tuleb ka lull töö ära korjata. Absoluutselt. See, mis õpetajatega tehakse. See isegi aeg rõhk, et tuleb lull töö ära võtta. Ma pean enne, kui ma tulen, et on väga huvitav, et teadsin, et ma tulen siia täna debatti ja ma hommikul kuulsin, kuidas üks meditsiinitöötaja vahetab riigi töö erasektori töö vastu. Ja mu esimene küsimus oli, miks? Ma arvan, et seal on peidus vastus ka sellele suurele küsimusele, sest inimeste päris elud ju peegeldavad süsteemi. Ja ta ütles kaks põhjust. Üks on see sama, kas ta on nüüd loll töö või selline, noh, see selline küsitava väärtusega töö ja teine on keskkond. Nii et ma arvan, et inimesed, kes süsteemis töötavad, teevad kindlasti kõige paremini, aga küllab see on inimloomuses, et kõik, sest mõeldes meditsiini peale, siis tõenäoliselt on inimesed läinud ülikooli, oodates seda meeletud missioonitäis tööd ja see ongi missioonitäis tööd. Ja kui see missioon asendub kas kuhjaga või sellega, et see väärtus kaob, siis kaob ka inimestel motivatsioon seda tööd edasi teha, et seda tuleb süstida. Ingrid ja siis Tanel ja siis teised, räägime. Jääme motivatsiooni juurde. Et mis siit motiveerib seda minema tööle, olema tööle? Et vaba aeg ja raha on pöördvõrdelised asjad. Et inimesed tahavad palju raha ja vaba aega korraga. Ja see tähendab seda, et see peaks olema ikkagi tasakaalus, seetõttu raha sinna juurde peab tulema, aga see töö peab olema organiseeritud nii, et see on meeskonna töö, et inimene tunneb, et tal on ümber meeskond ja loomulikult keskkond. Et mul on alati küsitud, et kuidas sa sinna Kesk-Eestisse need arstid saad ja need õed saad ja see ongi see sama asi. Loo ilus keskkond, motiveeri inimest rahaga, ja pane meeskond niimoodi tööle, et kõik tunnevad, et kõik töötavad kõige heaks. See tähendab, et kui Eesti meditsiinistruktuur loksuks paika nii, et kõik tunneksid, et see tõesti toimib IT-lahendustes, toimib kõiges süsteemis, siis inimene võib-olla tõmbab mõnes osas rahast tagasi. Ta saab endale vaba aega ja saab hea meeskonna. Anel. Jaa, et noh, tegelikult see, mida me näeme, ongi üleoptimeerimine, mis on aastakümned kestnud alarahastuse tagajärg. Ehk paratamatult need asjad on omal seotud, ehk et inimeste kõrge töökoormus tuleb sellest, et meil lihtsalt on liiga vähe tervishoiu töötajad koolitusse panustatud läbi aastakümnete, liiga vähe vastuvõttu, liiga vähe panustatud residentuuri ja ei ole ka lihtsalt tervishoiu valdkonnal on piisavalt eelarvet neid tervishoiu töötajaid palgale võtta isegi, kui nad hüpoteetiliselt oleksid huvitatud. Osa on ka Soome läinud tõsi tulenevalt palga erinevusest ja ka nende tagasi toomise nimel peab pingutama. Nii et mina neid kahte kuidagi ütleks, et raha tuli hiljem, et tegelikult see on pigem ikkagi olnud süsteemse, ma ei taheta teadlikud, lahan loota väga, et rumalusest tingitud, mitte tahtlikusest tingitud alarahastuse tagajärg, et meil lihtsalt tuleb nüüd hakata seda august välja ronima, kuhu me oleme aastakümnetega vajunud.
Riina ja siis Priit ka. Ja, motivatsioon on ikkagi see põhiline praegu, millest ja eks töökeskkond ja juhtimise kvaliteeti kõik mõjutavad, aga tööjõupuuduse lahendamiseks siin õiged vastused on kõlanud. Üks on, nii nagu Tanel kirjeldas õdede puhul ja arstide puhul toimib ka, koolitustellimust on suurendatud ja see tulemus tuleb aastate pärast, seal ei olegi kiiret lahendust. Arsti puhul 10 aasta pärast tuleb. Ja, täpselt. Ja sellega tuleb süsteemselt tegeleda ja teine on need IT-lahendused ja kõik see, mida on võimalik automatiseerida. Aga, et mitte tervishoiu muresid, ma ei taha kuidagi vähetähtsaks pidada, aga see on Eesti üks suuremaid struktuurseid muresid on tööjõupuudus. Üks kõik, kas rääkida trükitööstusega, elektrikutega või kellegi teisega, siis üks isegi energiakriisi, korona, kõige ees on mureks tööjõupuudus. Inimesed lähevad pensionile ja noori sama arvuliselt peale ei tule ja isegi kui need, kes tulevad, et kuidas neid sektoris hoida ja motiveerida, me peame aru saama, et tööjõupuudus on meil läbiv struktuurne mure ja automatiseerimine, kõik see, mida on rutiinne ja tuim, mida on võimalik teha nii, et ta ei nõua inimese pidevat juuresolekut ja otsuse tegemist, seda tuleb vältimatult teha kõigis sektorites, seal juures tervishoius. Ma kartan, Riina, et kui me 8 aasta pärast enne valimisi siin debatil kohtume, siis me räägime täpselt sama juttu. Tööjõust on puudu. No, kui ainuke lahendus ongi, mis toimub 10 aasta pärast, et siis äkki on vajalik ikkagi teha vahepealseid samme. Iga aastaga tuleb arste ja õdesid juurde ja 10 aasta pärast on kindlasti olukord parem kui praegu, aga tööjõupuuduse mure Eestis, ta ei kao kunagi. Meid sündis lihtsalt vähem. Ma siis ütleks ka, Anvar, kui sa juba niimoodi arvasid, et ma võiks midagi öelda, aga õpetajatega on ju sama nagu probleem ja ma arvan, et selles mõttes on sul õigus, et ega see probleem ei kaogi meil ühiskonnas mitte kuhugi, et küsimus on selles ja mis on meie programmist ka, et ega ei ole nagu mingid lahendusi. Küsimus on ainult, et mingid struktuursed asjad tuleb jälle täiendavalt ära teha ja siis ongi, need ongi väga pikka vinnaga asjad, et 10 aastat. Nagu Tanel kirjeldaseks see sama arstide ja õdede puudus on meile kõigile teada, seal väiksed muudused toimunud, aga tulemused tulevad aastate pärast. Ja me peamegi tegema niiviisi, et mis on see, mis paneks neid tänaseid kooliõpilasi, neid erialasid valima. See on ka üks küsimus, et kui me räägime ainult, kuidas see on väga keeruline eriala ja kuidas enamasti saab patsiendi käest sõimata, siis see kindlasti ei ole väga suur motivaator ja madalad palgad ka, et ta on nagu väga kompleksne küsimus ja ilma tööjõuta pole võimalik seda kuidagi moodi parandada. Lovely Berli. No ei ole nõus, et mitte midagi ei saa teha, et istume 10 aastat ja siis tulevad lahendused. Stop, et on olemas ka see ümberõppe võimalus, millega nagu kindlasti tegeleda intensiivsemalt. Ja teine on kindlasti targa rände pool, et praegu ju on meil ukrainlased, keda me saaksime tööturul kasutada märksa laiemalt kui praegu ja nii edasi, et kindlasti on need lahendused ka täna nagu laual. Palju ka tehakse, ma tean, aga sinna tuleb punkti juurde panna. Just. Ja selles mõttes rände probleemi ka on üks Valgas ka prooviti teha, aga vaadake, kui patsient ja arst teine teisest aru ei saa, siis on väga keeruline. Ei tulnud lätlased sinna Valga haiglasse, kui ikkagi patsientil pole võimalik arstist aru saada, siis see teenus võib olla Valga pool kordades parem kui Valkas. Aga kui inimesed tuleb aru ei saa, siis ei ole midagi ja, teha. Ja me peame tunnistama, et üleöö võib saada ainult poliitikuks. Arstiks ja õeks üleöö ei saa üks kõik, kui väga me tahame. Ei, aga ümberõppe on mujal maailmas, kui on kutsutud tagasi õdes ja arste, tegelikult sama on meil Ida-Viru teema, sama meil on õpetajate teema, et me räägime, aga need konkreetsed tegevusplaanid, kuidas nad tagasi kutsuda, et sellega tuleb rohkem töötada. Mida me ootame Eesti meditsiinilt, et me kas patsiendi rahulolust räägime praegu, et siis patsient oleks väga rahul, kui igal inimesel oleks üks arst. Eks ju, et kahjuks me seda saavutada kuidagi ei suuda. Nii et ainus lahendus ei ole. Iga poliitik soovib, et tal oleks oma ajakirjanik. Ja absoluutselt, oma psühiaater, oma psühholoog, oma jurist, oma arst, eks ju, väga tore, tõesti tahaks. Ainult me kõike seda ei suuda, see tähendab seda, et me peame ka muutma inimeste harjumusi ja ka muutma inimeste natuke neid soove. Ja aru saama, et tegelikult on meeskonna töös peitub võti, et kõike neid asju, mida me praegu ootasime, teeb näiteks just esmatasandil perearst, seda saab teha ka meeskonna teine, kolmas, neljas liige, et tegelikult tuleb panna
paika ikkagi meeskonnastruktuurid ja töid ära jaotada. Ja see ka leevendab väga palju puudust, et näiteks kolm õde saavad vaadata esmaselt läbi patsienti ja üks arst konsulteerida neid vahepeal kolm. Tanel, õdesid on juurde vaja. Tanelil väsib käsi kohe ära. Ei, ma jaksan küll. Et natuke taas öelda, et lavi, kui ma tunnen, et nüüd nagu võttis nagu võitluse kõigi vastu, aga keegi ei ole tegelikult ju seda väitnud, et midagi teha ei saa. Ehk et on enditud seda, et on asjad, mis toovad kiiret leevendust. Noh, õde saab oma koolituse tehtud 3,5 aastaga, arsti puhul tõesti 6 aastat pluss residentuur, et sealt tuli see 10 aastat, mitte et me ootame 10 aastat, et oleb realist olla, eks ole, et arstiks homseks ei saa. Need programmid, arstid tagasi tervishoidu, õed tagasi tervishoidu, on kõik olemas, eks ole. Käivitatakse, viimane kord on küll see arstid tagasi tervishoidu rahastus, aga mingisugune suuremat sorti segadus tekit, no pole päris detailidega kursis. Aga ma väga loodan, et ka see saab klaariks, et seal oli vist eurorahade rakendamise küsimuse poolet. Ehk tegelikult neid ajutisi meetodid loomulikult teha, aga tuleb tegeleda ka selle pika vaatega, et 10+ aasta pärast ka veel tervishoiutöötajad jaguks. Ja Priit ütles ühe mõtte, mida ma olen ka ise kasutanud, tegelikult ka see võib-olla sellise ootuse andmine, võib-olla ja noh, see avaliku sõnumi andmine peab olema natukene positiivsem, on ausad. Ehk et kui tõesti tuleb ainult uudised, et meil on pandeemia, üks ikaldus saab teist taga, eks ole, suur koormus, vaimne läbipõlemine, eks ole, palgad on ka madalamad kui Soomes, haiglahooned ka amortiseeruvad, noh, ega ta ei kõla niimoodi väga, et võt, mina tahan saada arstiks või õeks või tervise töötajaks. Ehk me teame noortel andma ka sellise positiivse perspektiivi, see on kas ka neile, kes täna Soomes on, et me ehitame ära, teeme kord oma haiglavõrgu, ehitame Tallinna haigla, mitte istunes amortiseerunud majades laiali üle Tallinna, toetame erinevaid haigla, haigla on väga näideks, Ida-Viru keskhaiglat uuendatud, tükki, Perhi ja edasi, et tegelikult see infrastruktuur on kaasaeg, neid tehnoloogilised lahendused on kaasaeg, et palgaosas on kindlustunne, et ta kasvab kollektiivlepinguga järg-järgult, seal on kas ka muud tingimused, mis puudutab töökorraldust, mis on kollektiivlepingutes läbi räägitavad, et oleks ka selge aru saam inimesele, et kui tuleb tervishoiu töötajaks täna õppima läheb, et 50 aasta pärast ei oota teda totaalne, eks ole selline masandus ja ahastus, vaid et ootab ikkagi toetav töökeskkond, toetav meeskond ja ka kaasaegne haigla või siis terviseasutuse keskkond. Ja mis üks asi veel, mis puudutab seda arstide-õdede tööjaotust, siis siin ruumis on arstid teavad minust paremini, et see ei ole tegelikult nii lihtne, et me lihtsalt ütleme, et nüüd midagi läheb õele, midagi läheb arstile. Ma olen ise neid kohtumise arstiliidu, õdede liiduga, veel teiste kolmandate osapooltega. Õdede liit ütleb ühte, arstid ütleb teist, haiglate liit ütleb midagi kolmandateks ole, siis ministeeriumine valida, kas ta läheb jõuga midagi läbi rammima, ütleb, et me paneme selle või teise teenuse või tegevuse nii-öelda õepädevusse või me otsime seda kompromissi. See inimene meile püüdnud ikka need kompromissi leida, ehk et ta ei ole päris nii kerge, et samamoodi kui me räägime seda edasi, et õetasandid alla poole, mingi hetk tuleb ka patsiendi kohase tõrge. Ja küll ta on nõus, et keegi teine paneb aja kinni, aga nii kui me räägime tervise teenustest, noh, see on juba seadusest tulevad nõuded, muud asjad, et inimesed on ka väga tundlikud, see on tervis, millest me räägime, see ei ole lihtsalt mingisugune paperite täit. Jaana, palun lühike repliik. Et lihtsalt Tanelile, et loomulikult need ühiskonnas väärtused, hoiakud ja asjad, aga meie peame ka seda asja nügima ja rääkima, et kus need rollid on ja miks need niimoodi on. Et mulle tundub, et me oleme aastaid lükanud neid otsuseid edasi, mis võib olla kellelegi ei meeldi. Et meie rahvas on ümber paiknenud, see demograafiline olukord on muutunud, see haiglate võrk on ammu ajale jalgu jäänud ja minu arust ennem, kui me ei lepi neid funktsioone ja rolle kokku, ei ole mõtet ka noh, luua juurde nagu ilma täpse arusaamiseta, kus ja mis haiguseid ikkagi lahendatakse, sest et Eesti on nii väike ja see arstide võib-olla ka need töötingimused, et ma ise esmast päeval ajasin taga minu tutvuste juures neuroloogi, et saada kiiremini kõik natukene nõu raviskeemi muutmiseks ühele epilepsia haigele, kellele tegelikult e-konsultatsiooni kanti aeg 28. märts. No tere tihi, et noh, et sa annad nii raske haige nagu just kui ära siia boksi ja samas mulle tundub, et läbi emo, ma ei tea, mis asjad seal kokku nagu lähevad. Et tegelikult on need ka konkreetsed kokkulepped, mis ennem tuleb ära pidada, see on õudsad vaidlused. Ma olen ise ajanud näiteks õdede töövõimetuslehe avamise õigust, mis jumal aastaid takerdus, jumal tänatud, et nüüd vähemalt selle õudse koronakriisiga sai see asi korda. Ma mõtlesin, et motivatsiooni küsimus on nagu vastuste küsimus, aga ei ole. Motivatsiooni küsimus on üks veel, et miks me siin seda välja mõtleme, miks ei tehta arstide seas uuringu, miks ei tehta arstide seas küsitlusi, et mis on nende puhul. Tehakse põhimõtteliselt heaolu küsitlusi, aga arvamusküsitlusi tehakse väga harva. Miks me ei võiks teha seda ja näha sealt ja analüüsida, miks
miks me oletame siin laua taga, mis võiks olla nende motivatsiooniks, et meil on nad ju olemas ja rohkem neid kaasata sellesse otsustuse protsessi. Nii, läheme edasi, Priit. Ja on juba nii kaua poliitikas olnud, et mulle tundub, et siin laua taga on paslik öelda, et see on ka keerulisem amet, kui pealt paistab, et siis sisu on aega keerulisem. Aga kõrval kolleegil lihtsalt, et ma olen selles mõttes nõus, et patsiendi tahet peab jälgima, aga ainult selle järgi ei saa ka meditsiinis toimida, et ma olen pärit Valgast, eks? Valgas inimestel on kaks ootust, et Valka jääks haigla ja arsti juurde saaks Tartusse. Need on kaks erinevat asja, aga inimeste ootus on ühesugune, eks? Et selle järgi, nii-öelda, kuidas poliitikuna käitud, on keeruline küsimus, et valid ühe või teise igal on probleem. Ja teine on see, mida Lavli viitas, et mulle ka meeldiks, et tervishoius pearaali üks patsiendiga, mida ta enne ütles, aga ma olen olnud 2015. aastal koalitsiooni läbirääkimiste laua taga, kus Eiki Nestor ütles, et see juhtub üle tema laiba. No, ei ole täna kumbagi. Nii suur tänu ka selle ringi. Ühest on hea meel teisest, noh, on jumal tänatud, et ei ole, eks? Ja suur tänu nende huumoririkaste vastuste eest. Me nüüd vahetame teemat, mida juba vihjati regionaalpoliitika poole. Nimelt tervishoiuteenusi saab tarvida ühelt poolt suurlinnades nagu Tallinn ja Tartu, aga samas ka mujal Eestis. Kas see regionaalpoliitiline tasakaal on teie erakonna silmis hetkel paigas? Või kui mitte, siis mida teie nihutaksite ja kuidas täpsemalt? Näiteks, publik täna küsib meie seas, kas Tallinna haigla tuleb? Ja kui teie silmis tuleb, siis see kummutab selle tasakaalu jällegi suurlinnade kasuks maakohtade arvelt. Et kuidas seda tasakaalustada ja mis on teie erakonna ettepanekud regionaalpoliitika kohta. Esimene käsi ei panu täpselt tähele kahjuks. Kõik saavad võimalused. Kõik saavad, ei ole kiiret, aga kui kõige... No, pikem käsi... Jah, tõesti. Aitäh. Kuna parempoolsete seisukoht regionaalpoliitika osas tervikuna on see, et kogu COVID-i arv peab vähenema ja rohkem otsustust peab jõudma kohalikule tasandile. See nüüd... mis puudutab tervishoiusüsteemi, siis üks peaks kindel olema, et selle kõik rääksid strateegilisest poolest ja vastutusest, siis tervishoiusüsteemil saab olla üks vastutaja, see on riik. See on nüüd selge. Nüüd teine küsimus, et reaalsus on see, et ega suured haiglad ja sellised kõige see keerulisem osa meditsiini jääb Tallinnasse Tartu. Millele tuleb otsa vaadata, on kindlasti teatud ebaterve konkurents suurhaiglate vahel. Ütleme, et minu eelmises maailmas nimetati seda omamoodi, aga ma jätan selle küsimuse siia õhku, las olla huvitav, kes pärast tahab, räägime siit edasi. Et nüüd küsimus ei ole mitte selles, et igale pool on haiglat vaja, vaid see on ju ka teada, et transport. Ligipääs nagu sellele teenusele peab olema nagu inimlik, kerge kätte saada. Et me peame hoopis selle... ütleme, ühe osa fookusest sinna panema. Nii et ükskõik, kui sa elad, sul peab loomulikult olema teenusele juurde pääs, aga see ei tähenda seda, et sul peab seal haigla olema. Et just nimelt ka läbi sellise transporti arendamise on see võimalik. Ja muideks ma ei saa ütlemata jätta, et ei taha kõik inimesed oma arsti. Mina arvan, et enamus inimesed just ei taha oma arsti, aga ja sellega ma tahan ka ikkagi väga nagu nõus olla, et see nügimine, ja see inimestele näitamine, et mina olen alati öelnud, et mul on maailma parim perearst ja parim perearsti keskus ja minu mõelest see kõik toimib. Tuleb ka neid positiivseid mudeleid näidata, kuidas õe juures käimine, et me ka inimestena aksepteerime, et õe juures käimine on nagu väga okei ja arsti ma lähen tülitama siis, kui ma enam mitte kuidagi muud moodi ei saa. Ja läheme Riinaga edasi, aga ma ütlen ennem, et jah, tõepoolest, kõigil ei ole vaja oma arsti, aga kõigil ei ole ka oma autot, et jõuda haiglassega. Ei, see ongi, ma peangi silmas transporti, meditsiinitransporti. Riina, palun. Tallinna haigla, jah. Haiglavõrgu puhul strateegiline juhtimine. See peab olema strateegiliselt paika pandud, millist abi ja millisel tasandil saab, kui kaugel kodust. Nii nagu hariduses, algklassid kodulähedal täpselt samamoodi perearst võiks olla vähemalt kohalikust tõmbekeskuses, noh, kus asub tervisekeskus ja siis need toetavad spetsialistid. Aga minu jaoks on väga oluline, et see, millised tervishoiu teenuseid on näiteks maakonnakeskuses saada või millised spetsialistid töötavad tervisekeskuses, see ei ole poliitilise debatti küsimus. Aga kes selle paika paneb? Ei, see on koos töös tervisevaldkonna spetsialistiga. See on, noh,
pikas plaanis lõpuks need inimesed, need arstid peavad käima ka Tallinnast ja Tartust näiteks Valka tööle vastuvõttu tegema. See, millise kokkuleppe me ühiskonnas saame, see ei ole puhtalt poliitiline, see peab olema palju laiema kandepinnaga. 4 aastat tagasi ma olin arutelus ja ma juhtumisi olin rea viimane, kui küsimus oli, millise eri haridusega peab olema vaimse tervise õde, kes töötab tervisekeskuses. Ja siis poliitiliselt olid väga erinevad vaated, kas tegemist on paari kuuse täiendkoolitusega või tervishoiu kõrgkoolis omandatud, ma ei tea, läbitud kolmeaastase õppega. Ja siis ma viimasena pidin, et ma väga loodan, et selliseid poliitilisi otsuse me Eestis ei hakka kunagi tegema. Täpselt nii, nagu me ei otsusta poliitiliselt, kas me ostame Patriote või Javeline, see on kaitseväe juhataja soovitus, mida poliitikud ainult noogutavad ja raha annavad. Nagu ka metsaraie peaks seda olema. Ma hea meelega tuleks regionaalpoliitika juurde tagasi. Meditsiiniregionaalpoliitika juurde tagasi. Et Eestis on üks ilus laul, et kuni su küla elab, elab Eesti ka. Et mina saan selle jaoks teha ainult seda, et luua edasi filiaale maa piirkondadesse ja käia tõesti nii lähedal patsientil kui vähegi võimalik ja ma olen seda teinud. Aga täna, kui me vaatame meditsiiniregionaalpoliitikale otsa, siis me ei saa midagi sinna parata. 1/3 Eesti elanikkonnast elab Tallinnas. Ja kui me teeme väga lihtsad matemaatilised tehted, siis me saame väga hästi aru, et Lasnamäel elab sama palju inimesi kui Tartus. Ja kui me räägime praegu autodest emaduuste taga, siis see on väga lihtne tehe, meil on midagi puudu. Ja fakt on see, et kui me jagame inimeste arvu peale ära, siis seda haiglat vaja on. Kes seda haiglat ehitab, see on ise küsimus, et näiteks mina olen oma keskused ehitanud kõik ise. Aga teised perearstid on osad, kellel on ehitanud riik. Nii et need on väga suured küsimused, mis tuleb lahendada kuskil teiste uste taga. Aga regionaalpoliitiliselt on üks kõige olulisem asi. Et see, mis te rääkisite, et on ebaterve konkurents haiglate vahel, see on 20 aastat korrutatud igand. Seda ammu enam ei ole. Haiglade oma vahel enam üldse ei konkureeri, vaid teevad väga suurt koostööd. Ja teavad väga hästi, kes oskab meie spetsialistidest midagi paremini teha või halvemini teha ja saadavad väga ilusti ja kõik on väga hästi. Lihtsalt täna on jõudnud haiglad selleni, et neil on enam vähem aparatuuri, et nad saavad enam vähem teha oma tööd korralikult. Ja kõige olulisem praegu, mis on, et mis nagu regionaalpoliitiliselt tagab selle, et Valgast ei tahaks Tartus arsti juurde käia, ongi see sama asi, et meie ei peaks otsima perearstid kuskilt ussi munast läbi. Täna tore päev astroloogiliselt, täna saab patsiente saata. Ja siis ma ütlen onkoloogidele ka, et midagi on tähtede seisus. Täna me saame patsiente haiglas, hakkame ketrama. Ja mõni päev ei tule, sa ei saa. Et täna on tegelikult meditsiinis lahendama üks kõige olulisem probleem. Et perearstide on täiesti üksi. Neil ei ole seda vaheetappi, kuhu saata patsienti. Et meil kõik haiglad teevad kõike. Et tuleb ära jätta juba see juhupõhine rahastus. Juhupõhine rahastus on ainult suurte tippude asi, kus on väga suured ja konkreetsed juhud, mida rahastatakse. Ja tuleb hakata mõtlema sellise asja peale nagu maakonna ja linnahaigla. Ehk siis see tähendab seda, kus on need laiatoimega spetsialistid, tõesti, kes ülikoolist välja tulevad, et kellega saab see perearst konsulteerida, kellega see perearst saab. E-konsultatsioon on kõik väga tore, aga vahel e-konsultatsioon patsientil ei ole aega. Ja võt, see on nagu see regionaalpoliitika. Ja ma toetaks ka seda sama mõtet edasi, et me peame tegema kokkuleppe, mis peab jääma niimoodi baasina sinna. Mina alati kujutan ette, et esmatasandi tervisekeskus on nagu Hesburger, et igal pool on täna vähem samad asjad olemas ja et me ei pea mõtlema, et kui ma astun sisse tervisekeskusesse, et kas seal nüüd võetakse niite välja või et kas seal seda asja tehakse. Et need asjad peavad olema nagu kokku lepitud ja tervisekeskusel tõepoolest peavad olema filiaalid nendesse väiksematesse kohtadesse, kus ei ole tegelikult ka see arsti vajadus nii suur, vaid seal on tõesti meil tublid pereõed, kes, vanast olid velskri punktid, et ta sarnaneb midagi sellele, aga selle võtmesõna on võrgustik. Et seal peab olema see tegevused toetatud, et me teaksime, kus suunas oma patsiente suunata ja tõepoolest, et mul oleks seal partner. Praegu on ju niimoodi, et kui ka mina vaatan patsiendi väga täpselt läbi, süvenen asjasse, teen analüüse ja saadan ta näiteks emosse, sest mul ei ole ka mingit muud kanalit, siis seal hakatakse nullist pihta. Nad ei loe tegelikult minu saatekirjagi läbi, neil on teine süsteem. Ja nii kaua, kuni meil on need teised süsteemid ja me kokku ei tööta,
nii kaua see asi paremaks ei lähe. Te olete suurepärane idealist, et ma tahaksin ka elada maailmas, kus iga purksi putka taga on velskri putka. Nüüd sa said väga valesti aru. Ai, vabandust, meil tervisekeskus on oluliselt rohkem kui Hesburgerid Eestis. See oli võibolla siis väga ebaõnnestunud nagu võrdus, aga kuna burgerites, mul on kaks poega, et on lihtsalt see, igal pool on olemas toaletid, igal pool on olemas sul täpne menüü, täpsed inimesed, see rahakorjamise süsteem. Minu mõttes siin Soome näitel on ju teada, kuidas nendel need äärealade varustamine nii-öelda perearstiga toimub ja ilmselt Eesti arstid on väga kursis sellega, kuidas need meelitatakse sinna. Ja me seda teed lähe. Et pigem ikkagist, ma arvan, et on hea eeskuju. Ja palun Lavli. Ma tahtsin mängu tuua regionaalsuse kõrval ka tasandite ülese strateegilise juhtimise. Ehk seda ütlevad siiski paljud erinevatel tasanditel vastutavad ja töötavad inimesed, et meil on esmatasandi arengukava, siis meil on järgmine arengukava, siis meil on kolmas arengukava, siis meil on neljas arengukava ja siis tekib küsimus, et kus on Eesti meditsiinisüsteemi arengukava? Ehk seal on erinevad senaariumid. Ja millise senaariumi järgi me läheme, seda kokkulepet ei ole. Et ma arvan, et see tuleks ära teha, see ühtne tasandite ülene strateegiline kokkulepe. Tervik pilt. Ja. Nii nagu inimene on tervik, just, sa ei saa just, võtta pead ja jalgu ja. Täiesti randi. Tanel. Ja aitäh, et tulles küsimusele tagasi. Et, mina olen seda meelt, et meil tegelikult ei ole Eestis liiga palju haigleid. Ma ei tea, kui populaarne see seisukoht siin on, aga ma ütlesin, COVID-i kriis näitas, et tegelikult see, et meil igas maakonnas oli haigla, aga haigla olemas oli meie tugevus ja kui me oleksime jõudnud märkisväärselt seda võrku koomale tõmmata enne, siis see oleks tegelikult teinud selle kriisi lahenduse märkimisväärselt raskemaks. Ehk paratamatult tuleb arvestada sellega, et üks asja on rutiine, nii-öelda tavapärane terviseteenuste osutamine, teine asja, mis tahes kriiside ajal reageerimine, kriisi võimekus, mingite katastroofide, õnnetuste, pandeemiate korral ja midagi salata ei ole, neid tõenäoliselt tulevikus tuleb veel, ei ole see COVID kahjuks viimane. Ja vaatas ka rahalist poolt, ehk et maksas selles valguses kuidagi petta, et tõmma midagi kokku ja hoiame raha kokku, seda ei juhtu. Ehk et valdav osa tervise eelarvest nii või naa on Tallinn-Tartu, on tegelikult kõik need ravimid, haiguslehed, esmatasandki muu, ehk see eriarsti abi rahastus, mis nüüd väikestes haiglates läheb, need on nii väiksed summad, et tervise rahastus üldpilt praktiliselt ei mõjuta. See tänab, et me kõik samanud Saaremal peab olema haigla, Hiiumal peab olema haigla, eks ole, Ida-Virumal peab olema haigla, Kagu-Eestis, edasi, et, me, et see on realistikult, sest 20 haave haiglast, noh, märkimisväärselt kokku ei tulnud saavutada, võibolla Tallinna haigla ehitamise puhul, kui me Tallinna haigla puhul liidame, kas kaks, võibolla kolm haiglat, kui nelja haigla on välja hipoteetiliselt Tallinna kontekstis, siis number küll väheneb, aga ka see tegelikult mingisugust suurt sellist rahalist efekti too. Küll aga ma ei ole sellega nõus, et ta et kuidagi Tallinna haigla oleks maakonnad arvelt, ehk tegelikkuses, kui vaatame, mida Tallinna keskhaigla, Lääne-Tallinna keskhaigla tänast töötajate vajadust, töötaja hulkasid, siis realistikult, kui me suudame ehitada ühe kompleksse haigla hoone, õige nüüd erise kompleksi, siis me saame sellega hakkama isegi väiksema tervise töötajate arvuga kui tänased haiglad, sest paratamatult pidada mitmes erinevas haigla hoones killustunud süsteemi, erinevad valvering ülal on kokkuvõttes ressursi kulukam, kui ühes kaasaegselt läbimõeldud planeeringuga haigla hoones toimetamine. Lisaks sellele kogu energiasäästu küsimus ja mis ma enne mainisin, ka tegelikult paratamatult tuleb motiveerida inimesi just nimelt Eestis töötama, mitte vaatama kaugemale. Ja kui meie haiglahooned on ehitatud Nõukogude ajal või Venemaa, vaandust selle Narva näitel isegi Venemaa tsaaririigi ajal, siis see paratamatult ei pruugi olla kõige motiveerima töökeskond. Kui ma mäletan, kui ma kunagi Narva haiglat külastasin ministrina, siis mul ütles kohapeane toone ravijuht ausalt, et tema on viimane Tartu lõpetaja, kes siin on tööle läinud ja tema lõpetas 90-ndate. Ehk see on see pilt, kus me natuke oleme. Ja kuidas seda regionaalselt mõõdet ka parandada, kindlasti on ka läbi resituurikorralduse. Ehk kui me suunaksime rohkem, peaksime suunada, et rohkem residente ka erinevates üldhaiglates maakonnasse tööle, et koha peal samamoodi esiteks teenust pakkuda, teiseks ka inimese silmaring avardada. Ehk Tartus, Tallinnas on residente hulk märkisväärselt kõrgem, kokkuvõttes ka võimalik, et see töökogemus tihti ei pruugi olla suurem, kuna sul on seal korraga erinevat aastat residente. Nii, sul on veel praktikandid, sul on seal arstid õed, et tegelikult maakonna haiglas inimene saab isegi rohkem reaalsete patsientidega kokku puudet ja need residentid on maakonna haiglate jaoks kulla väärtusega, kulla hinnaga. Aitäh! Aitäh!
Ei arva, et nii palju käed tõusevad, aga siis tõesti lühidalt üks lühike lause, üks, kaks, kolm, siis me lõpetame selle regionaalpoliitika vooru ära. Tulen uuesti selle küsimuse, et vaatamata sellele, et ma olen Taneliga nõus, mida ta rääkis, et infragramm probleem nii edasi, siis Isamaa järgmise valimisperioodi jooksul ei näe võimalust Tallinna haigla ehitamiseks. Sellega läheb kogu maailma ja ühe perioodiga me ehitage. Et kindlasti Tallinna haiglat ei saa ehitada maakonna haiglate arvelt, sellepärast, et kui me räägime täna kaitsepoliitilised ja julgeolekus, siis meil on eelkõige vaja, et meil oleks tugevad maakonna haiglad. Aitäh, Liina. Ja mina sattusin enne Javelinide kogu, unustasin ühe asja ära. Ma loodisin, et keegi mainib, ei maininud. See, mis tegelikult väga palju muudab, et näiteks kui me oleks 10 aastat tagasi siin debateerunud, mis peab olema kodu lähedal, näiteks mida õde teeb, siis praeguseks on olukord hoopis teine, sest tehnoloogia areneb. Ja see, mida on diagnostiliselt võimalik teha kodu lähedal, see muutub kiiresti ja tegelikult võimaldab kodu lähedal patsiendile rohkem pakkuda. Aitäh ja kõige viimaseks, Lavli. Tahtsin öelda, et Tallinnas on meil võimul Keskerakond, et üks on maja ehitamine betoonist, teine on selle juhtimise ära korrastamine ja ühtse Tallinna haigla tekitamine ja seda saaks teha juba täna. Suur tänu. Ja lähme tagasi meie publiku küsimuste tippu number 1. Alustasime täna lisaraha teemaga, millest mitmed erakonnad pakkusid ka numbrilisi lubadusi, aga nüüd veel täpsemaks puurides teema, mida tehnilised eksperdid arstid ei saa mitte kuidagi mõjutada, aga just nimelt poliitikud saavad kõige rohkem mõjutada, on järgnev. Kus kohast tuleb lisaraha meditsiini? Palun nimetage see number 1 peamine maks, mida tõsta, või siis valdkond, mida kärpida, kui te lisamaksu ei taha leida. Ja me meenutan igaks juhuks ka taustaks, kes ei mäleta, et kui me alustasime teemaga, kus nii rohelised sotsiaaldemokraatiku Keskerakond lubasid lisaraha tõusu 7-8-9% vahemikus, Isamaa ja Eesti 200 vihjasid esmatasandi tõusule kui ka kindlustus katte laiendamisele ja ma õigesti mäletan, aga korrigeerige mind, kui ma eksin, et reformierakond kui parempoolsed ei nimetanud ühtegi konkreetset numbrilist lubadust lisaraha leidmiseks ega pakkumiseks. Selles kontekstis palun vastab küsimusele, kus on number 1 koht, kus te kõige rohkem seda rahakatet leiate? Ehk siis, jah, ma kordan veel üle seda, mida Tanel ütles. Küsimus on väga lihtne ja ilmselt on ka teil lihtsad vastused. Millist maksu tuleb tõsta või millisest valdkonnast raha võtta ja suunata meditsiin? Kategooriatest impordimaksud. Impordimaksud. Väga selge vastus. Tanel. Jaa, no ma arvan, et maksusüsteemi tuleb tervikuna vaadata, aga ma mõtlen 3-4 näidet, ehk astmeline tulumaks kehtestada, mis on Euroopas maailmas üldlevinud, teha ettevõtete tulumaksusüsteem taas nii-öelda heas mõttes korda, ehk et tänane see dividendipõhine lahendus või omal ajal oli õigustatud, täna sisuliselt tähendab ikkagi seda, et riik jääb väga suurest osast maksutulust ilma, mida oleks vaja kõik võimalike valdkonna tervisest hariduseni välja rahastamiseks. Kolmandaks kindlasti me oleme ka varem välja toonud, toetame ka hoolduskindlustusmaksu kehtestamist, ehk just nimelt sellise süsteemi loomist, nii nagu täna on töötuskindlustus, pensionikindlustus, ravikindlustus, sotsiaalvaldkonna rahastamiseks, sest täna sotsiaalvaldkonna rahastatakse paljuski kovi ja inimese arvelt, nüüd ka riik tuleb sinna sisse, aga kui tahta ka seal pakkuda jätkusuutliku rahastust ja seal lugas heas mõttes riigieelarve tervikuna seda miinust vähendada, siis eraldi hoolduskindlustussüsteemi loomine oleks üks võimalik meede. Ja miks ma ütlen, et see on kompleksem, on see, et tuleb vaadata peale ka tulubaasile, ehk et mitte ainult sellele, mis on need maksumäärad ja mis on need maksumiskehtijad, vaid et millised on need tulud, mida maksustatakse. Täna meil võib olla inimene, kes töötab ja teeb täpselt sama tööd. Üks inimene on füüsiliselt üks ettevõtja, ta on üks maksuskeem, teine inimene on töötaja, töölepingu, kui temal on teine maksuskeem, kolmas inimene on platformitöötaja. Tal on hoopis teistugune maksuskeem, hea kui üldse midagi maksab. Neljas inimene töötab näiteks üksinda OÜ-s, ta maksab tõenäoliselt dividenditulumaksu, võib-olla maksab on meid palka, võib-olla maksa. Ehk tegelikult tuleb erinevad tululiikide ja muutunud töö tegemise viiside puhul vaadata ka peale, et milliste tuludelt maksakse ravikindlustusmaksu. Ja näiteks konkreetselt platvormi töötajad peaks seda maksma, tegelikult peaks maksma ka seda kõik võimalikud sellised need üksike ettevõtjad vähemasti miinimumpalgulatuses pigem kõrgemalt, et ka tegelikult oleks tagatud töötajate võrdne koht, mida täna seda ei ole. Ja see on teema, mis on mitte Eesti probleem, vaid teeme Euroopa probleem. Või kust raha? Meil müüakse tervist kahjustavad tooteid. Tõsi küll täiskasvanutele ideaalselt, aga kui võrrelda nii mõnegi teise Euroopa Liiduga, siis need on ikka 3 või 4 korda odavad. Eesti maksusüsteemis see põhimõtteline muutus, mis on vaja teha, on muutest õiglasemaks. Ja tõepoolest jõukamad inimesed peavad maksma rohkem,
ja see võib tähendada astmelist tulumaksu, see võib tähendada teatud varamaksu, see võib tähendada kapitalimaksu ehk ettevõtte tulumaksu tõstmist. Me ei pea maksustama madalapalgalist ja me ei pea maksustama suuremas osas tööjõudu, pigem praegune maksusüsteem õiglasemaks, aga et oleks huvitava. Muidu see kõlab täpselt nii, nagu Tanel ütles. Hoolduskindlustuse osas mina hoolduskindlustusmaksu ei toeta, mitte sellepärast, et meil ei ole hooldusesse lisaraha vaja, aga see on samamoodi nagu tervises. Luua kindlustusskeem ja öelda, et sa oled piisavalt maksnud, sina väärid elu lõpus hooldust tasuta ja keegi peab hakkama kindlustuskaitseta maksma elu lõpu hoolduse eest, see ei ole samamoodi õiglane. Meil on vaja leida lisaraha hooldusesse, nii et meil ei teki kindlustamata isikuid pikaajalise hoolduse puhul. Olgu öeldud, et meie hoolduskindlustussüsteem eeldab universaalset lahendust, nii nagu pensioni. Saate pärast seda teema ehk, see ei ole mõeldud niimoodi, et see, kes maksab, see saab. Tänane eakas ei jõuagi enam maksma hakata. Tänane eakas saab nii-öelda jooksates maksetes. Ehk see on solidaarsüsteemine mõeldud, kehtib kõigile ja teenust saavad need, kes vajavad, nii nagu tervishoid. Lovely ja siis Priit. Ma pean vist Priidule enne sõna andma, sest rahandusministeeriumi andmetel oli parempoolsed ainuke erakond, kes toob riigikassas oma lahendustega raha juurde. Et nagu me teame, et kõik ülejäänud lubasid ilma katteta, et ta saaks ära vastata, et kust raha tuleb. Sotsiaaldemokraadid olid ainsad, kes maksude näol nägid ette lisakatteallikaid, parempoolsed tõmbasid kokku teemseid. Ma vaidlen ära, mulle meeldib Riinaga vaielda, sest ma alati tunnustan sotse ja ma tunnustan ka Keskerakonda, sest nemad ütlevad ausalt inimestele, nad toetavad maksutõusu. Ülejäänud ei ütle, kust raha tuleb, ei tea. Ehk mõtleme kaks asja hästi lihtsalt, et me saaks aru, millest me räägime. Punkt üks, maksud. Riik saab jagada ainult seda, mida ta inimestel kokku korjab. Ei ole olemas kuskil mingit müstilist raha. Järelikult parempoolsed ei toeta mitte mingit maksutõusu. Veel enam me ütleme, et tööjumakse tuleb alandada, tulumaksu tuleb alandada, et sealt jääb inimesele rohkem raha kätte. Aga küsimus ju puudutas makse, nii et meie maksutõusu ei toeta, me ei luba pimesi ka lisarahastust, vaid süsteemi korrastust, küll aga hästi konkreetselt, nagu ma olen öelnud, et kuna me toetame erisoodustusmaksu kaotamist, siis parempoolsed usuvad, et raha tuleb juurde leida. Riigi kassasse. Mitte lihtsalt kulutada, vaid juurde leida. Raha tuleb leida. Raha absoluutselt oskavad. Sellepärast ongi uute erakondade koht parlamendis, kes leiavad kohad, kuidas nagu raha riigieelarvesse juurde, mitte seda kogu aeg lõputult ümber jagada. Nii et ei erisoodustusmaksule, seal tuleb tööandjate ehk erasektorist raha juurde. See on nagu üks selge koht. Aga miks seda täna ei kasutata? Priit, mida teie viimati raha liitsa? Meid ei ole parlamendis, kohe teeme seda. 400 eurot maksuvaba seda kasutab väga väike osa ettevõtjad täna. Te räägite piirmäära tõstma. Te kogu aeg räägite, et te panete kogu aeg raha juurde, te võtate raha, mida ei ole. Realistikud, see on nüüd eru ei ole tõestanud, et see süsteem märkisväärselt lisaraha tooks tegelikult. Meie oleme ka aastaid raha otsinud. Aga leidud ei ole. Parvelile tuleb helistada. Aga küsimus selles, et Isamaa programmis ei ole ühtegi maksutõusu, ühegi maksumääratõusu ega ühegi uue maksurakendamist. Eelmised 4 aastat ka õnneks erinevates valitsustes kogu see eelmine periood pole ühtegi maksu muudetud ja ma loodan, et see nõnda viisi jätkub. Kust lisaraha tervishoiule? Järelikult me peame seest leidma. Ehk üks see, mis täna siit läbi on käinud, et kui me töövõimetuslehed tõstame haigekassalt nagu sinna, kuhu nad kuuluvad, ütleme näiteks töötukassa alla, siis tekib teatav võimalus. Ja teine on see, millest Tanel viitas, et see viimase otsane, et kaasaegsed võimalikud töömeetodid või vormid, kus inimesed panustasid, on see, mida ma enne ütlesin ka, et kui inimesed tahavad solidaarselt osaleda teenuste saamisel, siis nad peavad sinna süsteemiga solidaarselt panustama, ehk kui täna nad ei ole, siis tõenäoliselt meil on põhjust mõelda sellele, et selle ravikindlustusmaksul oleks ka näiteks mingi kas kontantste miinimumsumma, mida siis makstakse näiteks sellistel puhkudel, kui sellest 13%-st just kui ei tule. Jaan on kaua oodanud. Ja minu kord on öelda, kus tuleb raha. Ja. Et, Eesti 200 tegelikult täiesti teadlikult
ei lähe ka mingisuguseid makse tõstma, vaid vaatab seda kogu seda süsteemi või tervet seda oma väikest Eestit tervikuna, kuidas me saaksime efektiivsemalt toimida, et meil eksport kasvaks, et meil majandus kasvaks ja siis tulevadki need summad, millega on võimalik ka paremini oma tervishoidu ja haridust nagu korraldada. Aga kui maksudest rääkida, siis tõesti ühed maksud on, mida mina julgeksin nagu oma pädevuses muuta, on siis tõepoolest, mis soodustaksid tervislikuma toidu ostmist ja kõike seda saasta, mis seda tervist rikub, selle kõrgemat maksustamist. Aga tõenäoliselt mitte nii nagu Ossinovski seda tegema läks, mis oli ju tegelikult õigesti nagu, no, suunatud, aga võib-olla see läbiviimine lihtsalt ei kukkunud hästi välja. Aga need oleks nagu ainsad, mida ma julgeks öelda, et seal tasuks nagu vaadata. Ossinovski oleks pidanud võib-olla tegema astmelisaks siisimaksu. Jah. Odavamaks ja kallis viin. Et ma jah, võtan ka sõna selles osas, et kuigi ma pole olnud ei valitsuses ega Riigikogus, ei tea, kus teil need rahad kõik liiguvad, küll aga näen kohalike omavalitsuste raha. Ja seal on ka kogu aeg see küsimus, et kust raha saada. Et mulle täna siin lauad, aga kuidagi tundub, et me oleme jõudnud sinna, mis Ansip ütles, viie rikkama riigihulka. Et me tahame anda kõike seda, mida annab viies kõige rikkam riik maailmas. Ja me räägime tänagi kogu aeg sellest, et kindlasti ei poolda maksutõusu Reformierakond, et see on üsna selge. Ja Reformierakond teab väga hästi seda, et raha, kui tahame juurde leida, siis ennem selleks tuleb investeerida. Ja seda teab ka iga väike ettevõtja, et kui ma hakkan mõtlema, et mul ei ole enam, ma ei saa siit enam kuskilt ümber ka tõsta, siis ma pean midagi selleks tegema, et juurde saada. Ja Eestis on väga kõva meditsiin, hariduse andmine ja ka tegelikult teadustöö selles vallas. Et võib-olla me peaksime ikkagi väga kõvasti investeerima Eesti teadusesse, meie helgetesse peadesse, kes hakkavad Eesti riiki kõvasti raha juurde tooma. Tänu kõigile vastajatele väga konkreetsete mustvalgete vastuste, tegi asja palju selgemaks meile kõigile, suur tänu. Ja mulle eriti meeldis see, kuidas raha leitakse. Ja lähme jällegi mustvalgete lihtsate, kas või jah või ei vastustega edasi konkreetseks minnes jällegi publiku poolt, kas hambaravi võiks haigekassa poolt olla tasutud, noh, ütleme totaalselt, 100% jah või ei. See on küsimus auditooriumist. Et kindlasti hambaravi on väga oluline. Mina kui arst vastan sellele küsimusele, et poliitikud võib-olla ei oska nii hästi vastata sellele küsimusele, aga ma võin ütelda, et hammaste tervis on väga palju, kui see on käest ära, see on väga paljude haiguste algus. Mis tõttu me peame investeerima sinna ja me peame investeerima ka just niimoodi, et see haridus hamba, tervishoiu haridus algaks juba ennetustööna, see on väga oluline. Ja et me kasvataksime uue põlkonna, kes saab aru ja sinna tuleb meil kindlasti nagu mõelda see raha, et me peame midagi, selles hambaravis me peame midagi ette võtta. Küsimus oli täielikult tasuta hambaravi. Ei, seda... Oli ikka, jah. Oli, jah. Algselt ma küll, kui te, vastate osaliselt, see on ka piisav vastus. Kas hambaravi võiks olla haigekassa poolt tasutud? Just. Meie toetame seda sellisel kujul jätkamist ehk kuni 19-aastastel ja arvamegi, et nii-öelda gümnaasiumi ajani peaks õpilastel nii-öelda hambad terveks ravima ja sealt peaksid nad saama ka arusaamise tulevikuseks eluks, kui tähtis roll lammastel on, aga iseseisvades elu kontekstis peavad inimesed jätkama, sest see võtab väga suure osa tervishoiu rahast, mida ma ei suutnud aru saada, et võt, seda raha me ei suuda leida. Rohelised pooldavad suutervise programmi loomist, ehk siis ikkagi läbi harimise ja juba siis lastest saati. Hambaravi teenus on väga kallis ja me näeme, et see on... ravi teenus, mille ligipääsetavus on kõige enam takistatud hinnatõttu. Nii et seal suurem hüvitis on vajalik, aga isegi sotsiaaldemokraadid ei toeta tasuta hambaravi. Inimese omaosalus peab säilima. Meil on vaja tervishoius lisaraha enne seda mitmesse kohta panna, kui me jõuame täiesti tasuta hambaravini. Tane, mina annan ikkagi Dianale enne ja siis Tadel sinna. No kuidas tahad? No, et see hambaravi on tegelikult investeering tervisesse ja kuidas seda nüüd korraldada niimoodi, et
et oleks see vähene nagu normaalselt jaotatud, aga samas inimestele nagu maksimaalselt tervis tagatud. Ma arvan, et siin on nagu selleks partneriks meile hambaarstid, et kellega koos seda asja otsustada. Ja kas seda teha nüüd etapiliselt ja või siis suunatult, et me suudame leida üles täpselt selle inimese, kes seda abi vajab, et noh, Eesti 200 kindlasti ei poolda mitte mingit totaalseid toetusi nagu, aga ma leian, et siin on see koostööpartnerid olemas ja me peame tegema, nagu soomlased tegid kaariasest lahti. No mis me ei saa siis nüüd Eestis tehtud hambad korda, aga kindlasti see on pikaajaline protsess ja kus need investeeringud täpselt leida, et selle peale peab mõtlema, aga mina vaataks seda kui investeeringut. Hea, ma ütlesin ilusti. Ehk et olukorras, kus me tegelikult ravime, noh, otse öeldes alkoholisõltlast maksasid ja nende inimeste käsi ei algu, kes teadlikult purspega autorooli istuvad või oma lõhupüssiga jalga või kätte tulistavad, nagu kunagi oli meedias mingi tore kihlvedu, eks ole, et kas julgen ja siis näed, koos saame emos kokku ja teeme pildi ka veel. Et sellisel juhul mulle tundub igati õiglane maksada ka inimeste hambaravi eest. Samas seda öeldes nendin, et täna seda raha tõesti eelarves ei ole, see eeldab rahastusüsteemi kasvatamist, kui me jõuame sinna võib-olla 8-9% SKP-st, ehk tõesti tänasest selgelt kõrgema tasemeni, siis saab sellest rääkida, aga seni, kuni meil see rahastusprobleem on tõesti üle välja, on realistik parandada hambaravi kättesaadavust väiksemate sammudega, et näiteks hambaravi hüvitise tõstmise suurendamisega meie ajal tehti ära, nii kõvalt me teiega kolmekesi tegime, mis selle hambaravi hüvitise üldse, eks ole, siis tõstime seda ja praegu on ka näiteks toimetuleku toetuse saajad ja töötute hambaravi tasuta, nii nagu 19-aastastel või neid kõrgendatud piirmääras, ehk et oluline on see, et me neid samme astuksime, aga praegu täist tasuta käib vist riigil veel üle jõuga. Üks väga huvitav repliik oleks mulle, et siin on need Maailmapanga projektid suured, mis käivad aasta ja kaks, et nii nagu Diana ütles, et Soomes on kaariasest vabaks, et üks Maailmapanga projekt kaariasest vabaks, vaatame, kui palju me suudame natukenegi järje peale viia amba seisul inimestele. Nii nagu me teede remundiks saame investeeringut, et miks me siis ei või ambaid? Mul on üks. Euroopa Liidu fondide. Ma vastaks ka ära. Ma mõtlesin, et nii nagu on juba teine hetk, kus ma olen Priiduga nõus, et selle haiguspäevade hüvitise osas ma olen ka, et sotsiaalmaksu sees ümber jagada, aga mis puudutab hambaravi, siis jaa, lastele, laste jääb, täiskasvanutele mitte ja parempoolsed ei toeta ka seda kõigile hambahüvitist, sellepärast, et me siin kõik saame seda. Ja ma arvan, kes on hambaarsti juures käinud, nagu see teab, et mina oleks valmis selle raha jällegi panema sinna, kus seda raha on päriselt vaja. Vaadake, ma tean, et see, ma ei tea, väikeste või laste, ma ei tea, ütleme niimoodi, et paneme selle raha õigesse kohta, ma ei hakka spetsiifiliseks minema. Ja ärme nagu maksame kõigile kõike, et see meile makstav hambaravi hüvitis, ma julgen öelda, kes me siin istume kõik. Ja, no, et midagi. Kui me paneksime selle sinna, kellel päriselt on seda vaja, siis saaks need inimesed abi, kellel päriselt on abi vaja, ja meie, kes me, noh, ma julgen öelda, jah, meie. See on raiskam. Ma arvan, et sa ei ole hambaravi hüvitistis kasutanud, sellepärast, et see ei lähe automaatselt, sa pead ikkagi ise ütlema, et sa otsustad seda kasutada. Ma arvan, et me ei pea tegelema debatis minu hambaravi hüvitise küsimus. Ei, aga see ei tule automaatselt. Ma tean väga hästi, kuidas see käib ja see ei tule automaatselt. Loomulikult sa võid öelda ei. Absoluutselt. Oli põnev, läheb huvitavaks. Aga see ei lähe sellest tulenevalt nendele, kes seda saavad. Aga kas Riina teab, kuhu see raha siis jääb? Jaa, ta tuleb automaatselt. Ma võin öelda hamba arstile, et mitte niigi juhul minu puhul ära kasuta. Nii, ja võtame selle nüüd kokku, et aitäh mustvalgete vastustest. On võialik, minu olen teinud. Kui me räägime hamba tervisest ja mõned erakonnad on vihjanud ka nügimisele ja ka aktsiisidele ja ennetustööle, siis kahtlemata üks kõige tõhusamaid viise, mis aitaks just noorte laste hamba haiguste vastu, oleks mõelda selle peale, et tarbiksid vähem suhkrujooke. Ja üks viis selle kasuks on ka suhkrujoogi maksu kaalumine. Ja mitmed riigid on teinud ja näidanud, et sellistes riikides tõesti inimesed jood vähem suhkrujooke. Nende hambad on tervemad, nad on vähem ülekaalus, neil on hiljem vähem diabeeti ja vähki. Ka Eestis oli meil suhkrujoogi maks sisuliselt noa teravel otsustatud, aga tehnilistel põhjustel lõpuks jäi pausile. Ka arstide liit on eelnevalt esindanud väga selgelt arvamust, et suhkrujoogi maks oleks Eestil väga kasulik. Aga suhkrujoogi maks pole ka ainukene viis, kuidas aktsiiside ja nügimist ja inimese tervise käitumist parandada. Te vihjasite alkoholiaktsiisile, mis on võib-olla hiljutine natukene negatiivse mulje alla, aga lisaks suhkrujookidele alkoholile võite ka kaaluda tubakat või siis isegi tervislike toiduainet, nagu näiteks juurviljad ja puuviljad. Peekoni maks.
peekonimaks või tõesti nii-öelda rämpstoidumaks, nagu Ungari kehtestas, kus tõesti see raha läks kõik tervishoidu. Et siis avan natuke laiema küsimuse selle kohta, et aktsiiside nügimised, et inimesed käitumist, tervisekäitumist teha tervislikamaks. Kas te erakonnas, ma tean, et erakonnad ei ole ametlikult selle kohta hiljuti lise kohta võtnud, aga kas te olete sisemistes ringkondades arutanud võimalusi selliste meetmete suunas ja kui siis millised on kõige atraktiivsemad lähenemised? Meie oleme arutanud. Parempoolsed on arutanud selle üle ja me oleme jõudnud järeldusele, et kui me üldiselt ütleme, et maksutõusul ei, aga me enne kõike loomulikult peame silmas, et tööjõumaksud peavad alandama ja nii edasi, et inimestele peab rohkem raha kätte jääma, siis me ütleme, et üldine maksukoormus ei tohi tõusta, see peab alanema. Aga me oleme just nimelt öelnud, et ühiskond areneb ja me jätame ukse lahti nendeks maksudebattideks, mis kannaks seda eesmärki, mida me räägime, et see sama ise endaga hakkama saab inimene. Ise endaga hakkama saab inimene, tervelt elatud aastat, et kui see debatt tuleb lauale, siis me oleme valmis selles kaasa rääkima just nimelt, mis aitab saavutada seda, et inimesed ise saavad endaga kõige paremini hakkama. Aitäh, Diana. No, mina olen siin natukene radikaal, et mina keelaksin, et suhrujoogid hoopis ära, aga noh, ma saan aru, et see ei tohi siukseid seisukohti võtta, kui oled poliitik. Aga kindlasti peab nügima maksude läbi ja kindlasti peab seda tegema nagu niimoodi väga kavalasti, et kui iga inimene hakkab tegema oma ostuotsust, siis tal ongi valida, et kas ta kulutab väga-väga palju selle halva asja peale või siis vähem, aga hea asja peale. Aga see on nagu selline laiem teema, et see ei ole mitte ainult see, et maks, et tegelikult peab ka inimestele väga selgelt näitama, mida nad ostavad. Et kui on ikkagi üks jook ja siis tuleb see punane triip teha, et vaat siia maani on siin suhkur. Ja samas tuleb ka väga selgelt öelda, et kui palju me anname oma laste tervist suhkrujookide müüjatele, kes selle pealt vahelt teenivad, kui palju me anname raha veibimüüjatele, see on puhtalt äri, või kui palju me anname maksesid siis alkotoodjatele, et selle saab kõik ära näidata. Tegelikult seda on Tervisarengu Instituut ka hästi kenasti visuaalselt teinud. Ja siis me ütlemegi oma rahval, et näed, et siin on need maksad ja kas me tahame siis neid lõpuks ära anda ja millise hinnaga. Suur tänu ja Tanel, pärast seda Priit. Jaa, no Diana räägib väga ilusti õigesti tegelikult, eks ole, et ükskõik kui palju me neid alkoholi ja tubakatootjate maksusta, siis kahju tegelikult riigile on suurem ja rahvatervisele suurem kui see raha, mis me saame, et me peaks kogu kasumi ära võtma veel natuke peale, aga ikka jääks puudu. Ehk kokkuvõttes eesmärk on ju see, et inimeste tervise teadlikust tõsta ja teiseks midagi salatele, siis ebatervislikud toitumisharjumused tihti peale ei ole tingitud mitte ainult inimeste võib-olla teadlikusest, vaid ka rahalisest võimekusest. Ehk me toome küll näite, et võiks maksustada kõrgemalt need asjad, mis on kahjulikud nõus. Alkoholis võib-olla vaja, tubakat peal vaja väga nõus nende aktsiisidega, aga kui me räägime näiteks pool fabrikaatis kõik võimalikas sellised toidust, siis me teame seda, et keskmist jõukama inimese ostukorv ja nii-öelda toitumine ongi ka tervislikum, sellepärast, et ta saab endale lubada seda värsket kala, värsket liha, muid asju ja teine inimene vaatab seda, mis on alla hinnatud, mis on, eks ole, juba ümber töödeldud, mis on natuke liha, natuke on seal kõik muud ka sees ja me peame ettevaatlikult sellega, et maksupoliitikaga tegelikult seda vaest inimest veel neile rohkem pikali lüüa. Ehk maksuda tuleb seda, mida vaja pole, mis on tervisele kahjulik, nagu tubakad, alkoholid, muudaoline asi ja suhkrumaksu debatiks me oleme avatud, me ei ole seda otsustanud, ärge nüüd öelge, et me seda toetame, aga selleks debatiks on kindlasti avatud. Kunagi oli see tõesti koalitsioon lepinguski, meil oli ju kolme peale, meil oli mingi 9 maksu, mis kõik tegema, ja, aga isa on pidurit kohtele. Ja jah, teil vahetus esimees, siis hakkas kohe pidurit tulema. Just see peal tuli ja siis aga, ei suhkrumaks ära. Ja, jah, et noh, võime arutada, kas on jää või alb, aga iseenesest see debatt on kindlasti osa sellest maksudebattist, millest me räägime, sest praegu need alkoaktsiisidega läks nii, nagu Diana korra kirjeldas, Evgeni ja kolme valitsus tegelikult, läks uhkete sammudega ees, tahtis õiget asja teha, aga kuna siis tõesti see piirjaoomandus tekis muud asjad, kogu maailm esotsas lobistidega muidugi tõmmasid tule peale, eks ole, ja siis järgine valitsus neid makse aktsiise alandas, omakord juba liiga madala tõenäoliselt, mille vastu me ise toona hääletasin, ja siia maani ei ole keegi julenud neid rohkem puutuda, nii et nüüd tuleb tegelikult sellest hirmust üle saada ja need küll vaadata. Priit.
No me ka arutasime, me oleme neid maksude teemat arutanud, aga nii nagu ütlesin, et seekord jõudsime arusaamisele, et maksumäärasid ei taha tõsta ja uusi makse ei taha kehtestada. Ja mõistu küsimus on nagu teadlikkuses ka, et ma arvasin ka, et teen suurt teadegu ja teen lastele ise õunamahla, aga hambaarsti käest sain samamoodi pahandada, eks ju, kui suhkrujoogi pooli. Et see teadlikkuse kontekst on sama oluline kui... või nii-öelda midagi maksustada või toimetada ja vaata, et olulisemgi. Aitäh, alguses. Et Reformierakond kindlasti ka maksupoliitikat mingisugust muutust praegu ette ei näe, ega aktsiisi tõusu ette ei näe, aga mun tahab siin päris tõsiselt naerma see, et 50 aastat oli meil üks selline kord, kes väga hästi teadis, mida me tohime, mida me ei tohi ja meil polnudki midagi saada. Et olimegi väga tervislikud, eks? Et minu arvates ei tohiks poliitiliselt küll võtta vastu selliseid otsuseid, kuidas inimene nüüd käitub, et me oleme hakanud liiga palju nagu dikteerima inimestele nende elu, nende käitumist, nende ärimudeleid, nende asju. Et võib-olla me peaks natukene olema tagasihoidlikumad sellistes asjades. Aga küsin kohe vahel, et viidates Tanelile, et nende inimeste arv, kes ikkagi... kellel tuleb jalg otse õmmelda, sest on purjuspea autot juhtinud ja nii edasi ja nii edasi. Nende inimeste arv on ikka väga suur. Järelikult ikka tuleb kuidagi sekkuda. Mina mõtlen, ka ma julgen suga natukene siin vaielda, et on asju, kus sa pead seda otsust mõjutama. Et näiteks see sama alkoholi kättesaadavus, et mina Õismäel võetaks ühe alkopoe, mis töötab 10-3 ja kogu lugu. Et see on ära näidatud, et ta noorte hulgas ja see kättesaadavus mõjutab seda rahvatervist suures plaanis. Et minu arvates meie rahvatervis on nii kallis vara, et me peaksime kasutama kõiki hoobasid, et see inimesed kauem tervelt elaks ja üldse pikemalt ja kvaliteetsemat elu. Aitäh, Riina. Poliitikute lemmikteema on kahtlemata maksud ja üht-teist saab nendega ära lahendada. Ei ole lemmikteema. Aga ma arvan, et olulisem, et tõesti me näeme, ülekaalulisus laste seas on epideemia ja me peame midagi tegema, ühe instrumendiga ei ole võimalik. Küsimus on, kas maks aitab midagi paremaks teha ja ka maks ja me ei saa leppida sellega, et olgu. Kehtestame suhkrumaksu, nüüd me oleme kõik teinud ja vaatame tulemusi. Tegelikult see osapoolte vastutus on palju laiem. See, et kooli puhvetis ei peaks sellised jooke olema, mitte sellepärast, et see on keelatud või keegi on kuidagi käitumist proovinud väga kitsesse raami suruda, aga seda ka koolipidaja lihtsalt ei pea mõistlikuks, ei pea vajalikuks, et laps koolipäeval jooksul nii kergelt suhkrujookile ligipääsu saab. See võiks olla nagu ühiskondlik kokkulepe, kas või laste tervise hoidmiseks need lihtsad valikud, see odav taskuraha eest antav euro, et seda me ei pea lastele võimaldama, see ei ole vabaduse küsimus või piiramise küsimus, et meil on kaalul hoopis rohkem. Nii et, aga üks asi puudutab laste jaoks kättesaadust, teine asi, ma olen nõus, et see tegelikult mõjub, kui on suhkru punane joon või pudeli peale kirjutatud, üks pudel võrdub üks jooksukilomeeter või ma ei tea, 10 jooksukilomeetrit. Ehk siis sa jood küll selle ära, aga sa pakan südame, et nüüd peaks selle kilomeetri ära jooksma ka. Et selliseid nügimise viise ja psühholoogilisi nippe, mida kasutada väga laialdaselt, et saavutada paremat tervisekäitumist, on võimalik. Maks on üks paljudest instrumentidest ja mitte tingimata kõige efektiivsem. Aga kõiki tuleb kasutada. Ja. Et sellega ma olen ka nõus, et kindlasti ei ole ühte universaalset mingit võluvitsa, aga sa peadki vaatama kogu aeg seda terviksüsteemi. Ühele töötab üks, teisele teine. On ju ka tehtud Eestis, et näiteks lepiti kokku, et purgisuppides viidi soola sisaldus alla poole, sellega saadi hakkama. No mis siis nüüd ei saa suhkruga? Ma ei tea, kas koola siiru nüüd nii palju tervislik on, eks sa saad joone nuli peale, aga sees on seda, sa ei suuda vist keskkonna arstki öelda. Aga ma tahtsin nüüd korra seda, et Riinaga see, mis nõus, et on teatud kohti, kus tegelikult see heas mõttes ühiskondlik kokkuleb või ka erasektori eestvedamine toimib. Ehk Eestis ei ole palju need näited, aga need mõned on, et näiteks nagu teate ilmselt, et Eesti suuremad kaubandusketid ei müü alajalistele alkoholivavasid õlust, alkoholivasiidrit. See on lihtsalt nende enda otsus, see ei ole riiklik regulatsioon, vaid see on arusam sellest, et see on sisuliselt praktiliselt liiga sarnane alkoholse joogiga, sa sellega paratamatult hoogustada alkoholi laadsete toodete tarbimist ja täpselt samuti enamik kette järgjärgult loobunud energiajookide müümist alajalistele. Just nimelt samamoodi see tõttu, et tegelikult need riskid, inimeste ületarbimised, kõik võimalikud tervise tagajärjed on liiga kõrged ja huvitab ka kaubanduskette nende enda maine. Nii et siin on oluline heas mõttes selline kommunikatsiooni ja tähelepanu juhtimine enda probleemkohtadele, et ka kaubandus ja muud haridusvaldkonna osapooled, teised osapooled saaksid ise need tervise teadlikke valikuid, nii et riik ei pea tingimata kõik
piitsaga keelama minema . Lavly , palun . me oleme hästi palju erinevatel teemadel rääkinud , suhkrumaks , teised maksud , nii edasi , et parempoolsete üks põhimõte on ka see , et üldiselt inimene ise teeb kõige parema otsuse . Ja vähene riigi sekkumine on alati hea . Ja kui me nüüd mõtleme , et kuidas me need kõik probleemid lahendame ja ma möönan , et seda me ei lahenda homme , aga kui me mõtleme , et mis on Eesti kõige suurem probleem üldse , siis see on meie vaesus . me oleme hea palgajõukuselt juba päris heal kohal , kui te vaatate meie varajõukust , siis me oleme väga maas . Ja siit tulevad lahendused , et miks parempoolsed ütlevad , kõik teed viivad majandusse . kõige alus on tugev majandus , julgeoleku alus , ja sealt tuleb ka see , et kui inimesed teenivad tööga väärika palga , me ei tekita neist toetuse lõksus olevaid toetuse sõltlasi , siis nad toituvad tervislikult , nad hoolivad , nad mõtlevad ennetuse peale , õpetavad oma lastele , kuidas nagu hambaid pesta ja nii edasi ja nii edasi , nii et kõige alus on majandus , usaldame inimest ennast ja riigi suurim väärtus ongi kokkuvõttes iseendaga hakkama saav inimene . nii , suur tänu , hakkame debatti kokku tõmbama ja debatti tõmbame kokku ühe sellise , ma loodan , et huvitava mängu või ülesandega teile . ja see ülesanne on väga lihtne . igaüks teist saab esitada ainult ühele siin laua taga olevale poliitikule ainult ühe küsimuse . Saite aru ? Aga see läheb pikalt . see küsimus ei lähe juba . Ja ma ei saanud lõpetada , see ei lähe pikalt , sellepärast et kui vastuses ei ole vastust , siis ma katkestan . nii lihtne ongi . see on sama lihtne kui leida raha . Riina , ainult ühele siin laua taga olevale inimesele ainult üks küsimus . siin läheb näitama . Ma juba see , et keeruline välja valida selles mõttes , et väga mitme inimesega mul on ainult ühele . Ja siis tegelikult ma tahaks hoopis Dianale , aga mitte poliitilist või vastandumise mõttes , vaid tema erialast tulenevalt , et kui sa ei oleks poliitikas perearstina , mis on see , mida sa Eesti laste tervise heaks teeksid , kas või üks , kaks , kolm asja ? Et kui sa saaksid saalist meile küsimust esitada , mis on see , mida me laste jaoks peaksime tegema ? Äge ! Ma arvan , et ma võimestaks kogu seda sotsiaalhoolekandesüsteemi , et nad leiaksid üles abivajavad lapsed . Läheme nüüd teisest nurgast , Lavly . Ainult ühele inimesele siin laua taga ainult üks küsimus . ma siis küsiks Reformierakonnalt . ma küsiks ikka Reformierakonnalt , et teil on see kõige kallim valimislubadus , kust tuleb raha selle katteks ? mis lubadust te mõtlete ? tulumaksuvaba miinimum 700 kõigile . Me kõik oleme näinud , et lubage kõikle kõik . see on kindlasti väga hea küsimus , ainult väga toredasti perearstile adresseeritud , et kust tuleb selline raha , ma võin ainult filosofeerida , nii et ma kahjuks pean jätma selle küsimuse praegu võlgu ja esiteks ei puuduta ka meditsiini , ma paluks meditsiinilise küsimuse mulle esitada , tervis- . raha on tervik . ma võin küsida meditsiinilise küsimuse . ei ole repliik , see ei kuulu selle lõppmängu juurde , Priit . mina küsiks Taneli käest , üldse ka mitte paadlikult , mina ei saa aru , miks meil need erinevad tervishoiu IT-süsteemid ei toimi , et kui ma siin ukse ees kukuks , on ju , ja kiirabi ära viib , siis minu perearst sellest midagi teada ei saa , et miks meil on niiviisi , et ma ei tea , on erinevatel haiglatel omad pildipangad , omad IT-süsteemid , eks ju , ja noh , me teame seda vana värki , et kas ja mida saaks teha , et see oleks nii-öelda , et see kogu see süsteem nii-öelda toimiks , aga see on sulle sellepärast , et sa oled olnud nii-öelda istuv minister , eks ju , et ma lihtsalt ei saa aru , et miks on niimoodi , et igaüks arendab oma süsteemi ja tervikut meil pole . Tanel , aga palun vastus konkreetselt ja lühidalt . absoluutselt , pikalt ja konkreetselt .
kui mul oli rõõm tulla 2019 ministriks, siis see minu saavutus paras ehmatus, kui selgus, et mitte ainult ei ole esmatasandil, eks ole oma need Medisoftid ja muud arendused, aga erinevad tarkvarendused, kus üles, vaid on ka HV haiglate, mida 20, nendal oli kamba peale, saame mäleta, kas 6-7 süsteemi või. Ehk on teatud nii-öelda digilood ja muud siis tentraalsed kohad, aga tõepoolest haiglate puhul ma olin liikunud see suunas, et need maksimaalselt konsolideerida, aga kuna haiglad ja ka esmatasand on kõik ise otsustajad. Ehk et osad haiglad kuuluvad KOVile, osad haiglad kuuluvad riigile, osad haiglad kuuluvad mitu peale nagu tükk näiteks, osad haiglad kuuluvad teisele haiglale osalt KOVile, siis see otsustajate ring on niivõrd suur, et see on teema, millega me tegelesime ministeeriumis, ei jõudnud ausalt öeldes soovitud nagu sihtpunkti, aga et kokku tuua ja vähemasti seda, et need andmed liikumised süsteemi tahal toimiksid, et seda me mõnevõrra suutsime saavutada, see on selgelt probleemi koht nõus. Aitäh, Tanel, aga nüüd on kohe võimalus sul küsida ka. Jaa, mul kõnagi hästi küsida meditsiini küsimus Reformierakonnas, ma küsin ja suputab esmatasandite perearstindust. Ehk lugesin teie Platonist, mida ka tõi teie austatud minister Riisole välja valimisdebatis, et te lubate tekitada olukorra, kus on võimalik siis kahel perearstil koos perearsti nimistud pidada. Ja minu jaoks sellised inimlikult matemaatiliselt aru saamatuks, kui on täna üks 60 nimistud perearstid, meil on perearstide puudus, umbes 300 neist on pensioniaas ja pooled on 60 plus vanus, et kust need perearstid siis tulevad selleks, et mulle nimistud hakkaks kaks arsti korraga töötama? Jah, see on väga hea küsimus, et ma saan lõpuks sellega lahti seletada, et ma okay. See on paljudel küsimus. Et siin on mõeldud eelkõige inkubatsiooniprogrammi, mis täna ka on juba olemas. Ja see on väga oluline asi, et tõepoolest noored arstid öeldakse, et ei taha täna võtta nimistud, aga nad tahaksid näha, kuidas selle nimistu juures see töö käib. Ja see tähendab seda, et kinnistada neid ka sinna nimistu juurde, siis võiks olla väga kena, kui me saaksime lubada, et seal tõepoolest saaks nagu ka kaks arsti olla ametlikult kirjas, et nad ei ole mitte nii, et üks on kirjas ja teine töötab lihtsalt abiarstina juures, aga ta on ju perearst. Teine asi, mis on, et teatavasti tervishoiuteenuste korralduse seaduse siin menetlemise käigus väga palju räägiti sellest, et tahaksime suurendada nimistute peaarvu. Ja kui tahetatakse suurendada nimistute peaarvu 4000, siis vabandage väga, see ei ole võimalik teha ühe arstiga. Ja ma olen välja arvutanud, optimaalne on 1600 patsienti. Nii et kas sealt on tulnud see lubadus, et tõepoolest mõelda sellele? Ma tänan selle vastuse eest ja kohe annan teile, Ingrid, võimaluse esitada oma küsimus. Aga ma küsin kohe Tanelt vastu. et kuna ta on kaua minister olnud ja siin on olnud väga tõsine probleem selles tervishoiustruktuuris, et perearstid tunnevad ennast väga niisuguse hõljuva elementina, kes ei suuda kuidagi nagu seal struktuuris seda sidusust leida ja patsient täpselt samuti koos nendega. Et kuidas sa näed nüüd selle 4 aastaga, et sa suudaksid selle esmatasandi tervishoiu ehk perearstid siduda eriarstiabidega nii, et nad tunneksid ennast turvaliselt? Jaa, ma aga loodan, et perearstid tunnevad ennast turvaliselt, aga arvan, üks samm, mis on astutud juba hakata pihta enne mind, on tervisekeskust rajamine. Eks see on hästi õige suund. Toorase kirjaliselt peaks olema teenuste pakett tegelikult see tänaga on, eks ole, mis on tervisekeskuse miinimum, et saada terviseks rahastust teatud täiendavad spetsialistid, lisaks perearstide pereõdedele teatud lahtioleku ajad. Ehk ma arvan, mida rohkem on sellised tervisekeskused, kus ka perearstid koondavad, see lihtsam on need ka haiglatega omavahel nii-öelda heas mõttes kokku viia. Ehk et kui osapooli on 780, eks ole, nagu perearsti nimistud on ja haiglad 20, et seal tegelikult seda sünergiat tekitada on keerulisem, kui me räägime tervisekeskuste põhiselt, siis see on olnud lihtsam maakonna põhiselt teha. Ja kui me räägime seda haiglavõrgu arengukavast, siis ma olen hästi nõus sellega, meil ka algnud, et plaan oligi, et ta oleks integreeritud nii-öelda tervisevõrgukava, et ta hõlmakski mitte ainult haiglad, nagu see praegu on dokument, mis tegelikult välja töötada, vaid ta hõlmakski erinevad terviseasutusi. Ja tõenäoliselt see ei ole realistik, et me sinna viime iga viimsegi üksikpraksise, aga just, et tervisekeskused, haiglad, et need oleks tegelikult komplekses kavas ja maakonna põhiselt siis ka teatud nii-öelda kokkulepped saavutatud, et millises maakonnas, millised teenused pakub haigla, mida pakub esmatasand, kui me räägime ka emodest või sellistest valvekeskustest, et kus neid saab lahendada praktiliselt, et nõus, et nende 4 aasta jooksul tuleb see nii-öelda kavada süsteem kokku viia ja just nimelt mitte lihtsalt üle riigist, vaid tõenäoliselt maakonna põhiselt läheneda. Aitäh, Tanel! Kuna one size doesn't fit all, nagu ingliskeeles öeldakse, aitäh. Suur tänu, Tanel. Eero, üks küsimus ühele laua taga istujale. Mina esitaks küsimuse Tanelile, et küsimus puudutab kanepit. Et miks Eesti riik ja meie nii-öelda poliitika ei lähe kaasa teadusuuringutega ja paljude arendriikidega, kes võtavad
vastu siis nii-öelda reguleerivaid seadusi ja lubavad seda Eesti kunagist nii-öelda ka rahvustaime kasutamist ja reguleerimist Eestis. No eks ta on reguleeritud ka praegu, lihtsalt põhjal on ta keelatud, aga kui me räägime sellisest kanepist, mis taas uimastitest, siis siin mina usaldan tervise valdkonna ekspert, usaldan kollektiivset tarkust, ei pea ennast selle valdkonna eestkõneleks eksperdiks, aga kuna tervise valdkonna tagasid on olnud väga selgelt kriitiline, seal kus ka nende teadlastega mina on suhelnud ja seal kus ka vaimse tervise spetsialistide tagasisid on olnud pehmelt öeldes ettevaatlik selles suhtes, et mitte öelda murelik, olen mina olnud jätkuvalt ja olen ka homme kanepi nende legaliseerimise valdkonna, arvan, et meil ei ole probleemi, et uimastite kättesaadus liiga vähese tarvitamisega, vaid ikka pigem teistpidi. Aitäh. Aga kui võtame uuringu tulemusi? Uuringud, see on nagu töö on tellija materjalist. Ehk, et ma kunagi käisin need kummutatud tubakatoodate vennad ja need veibivennad, kes suutis kõik ära tõestada, kuidas omsest hakkab inimeste tervene elatud eluga kasvama, kui seda suitsetama hakkad. Eks ole. Et kunagi ka suitse pakuti tervise toote, nagu te mäletate, eks ole, kui need algselt tulid. Eks ole, ei, suur tänu. Diana, teie üks küsimus. Minu tahaks küsida Lavli käest, et kuidas pidurdada seda ametkondadest tulevat bürokraatiat siis tervishoiu suunas, et siin üle eile või natuke aega tagasi oli siis andmekaitse teemaline koolitus, kus siis öeldi, et perearstid peavad koostama 31 lehte. Küsimus. Siis neid dokumente ja kui me küsime, et kas te ei saa vöödis saata, et nüüd täidame siis, ei te pead selle läbi kirjutama. Et ühesõnaga küsimus on, et mis sina arvad, et kuidas seda nagu pidurdada, et sealt ei tuleks nagu sellist lihtsalt tööd, millel nagu lisaväärtust ei tekku. Tanel, see on küll väga kiire lihtne vastus. Lavlile ma esitasin. Aitäh, see on väga hea küsimus, sest see on parempoolselt üks programmi osa kärpekava, mida saab eraldi lugeda. Ja seal hulgas on bürokraatia vähendamine, keskastme ametnikkonna vähendamine, et me ei lähe õpetajate politseinike nende kallal, aga just nimelt, et selle ametnikkonna vähendamine, kes toodab neid regulatsioone, mis panevad kõigile õlgu kehitama. Kaks lahendust. Üks on juhtimise kvaliteet nii poliitilisel tasandil, et sa sead ootused, mida sa ametkonnalt ootad. Ja teine on avaliku sektori kultuuri küsimus. Seni kuni on ametnike, kes mõtlevad, et nende ülesanne on toota paperit, nii kaua midagi ei muutu. Olles ise olnud avaliku sektori tippjuht, võib-olla lõpuks mitte väga populaarne, aga täpselt selle pärast, et ma nõudsin seda, et lollustega ei tegele, liigset bürokraatiat ei tooda ja suhtle inimeste. Aitäh. Ma tänan. Ma tänan ja sellega me tänase debatti lõpetame. Ma soovin teile siiralt kõigil edu. Ausalt. Läheb vaja. Ja samas ma kardan natuke seda, et kui kõik te 7 ja võib-olla ka 8 saate kuidagi parlamenti, siis minu töö läheb ikka väga keeruliseks. Aitäh. Aitäh. Aitäh teile.